מיטן אייבערשטנ'ס הילף וועלן מיר ארומרעדן די וואך גאר א אינטערעסאנטע נושא איבער די היסטאריע, די הלכה'דיגע חלק און די כשרות חלק פון food coloring. אויפן צעטל איז געשטאנען מ'וועט רעדן פון א אנדערע נושא, למעשה האבן מיר געטוישט, מ'וועט רעדן פון א צווייטע נושא בסייעתא דשמיא. אנהייבן קודם א פשוט שופט תתן לך בכל שעריך, שייך חסידישע ספרים. ס'מיינט אויך אז די אייבערשטער האט געגעבן פאר יעדע יעדע שער פון די מענטש, יעדע טויער פון די מענטש איז די מויל, די אויגן, די אויערן, דארף מען אבאכט געבן זיין שופטים ושוטרים יעדע זאך וואס מ'לייגט אריין אין מויל, דארף מען אבאכט געבן זען וואס אינעווענדיג וואס מ'לייגט אריין אין מויל פון יעדן איינעם. יעצט, אונז גייען בסייעתא דשמיא נישט רעדן למעשה וואס מ'טוט היינט אין די וועלט פון כשרות, אבער פשוט די היסטאריע ארום דעם בסייעתא דשמיא. כ'האב געברענגט די chemicals צו ווייזן פארן עולם בסייעתא דשמיא וויאזוי מ'מישט עס אויס און וויאזוי די אלע colorings געשענט. די אלע שאלות ארום ארום בסייעתא דשמיא מ'זאל פארשטיין. אנהייבן קודם אזוי, א דבר פשוט עד מאוד, אונז אלע ווייסן מיר אז א איד גייט אריין אין געשעפט און ער וויל קויפן עפעס, אונז ווייסן דאך נישט צו די עסן איז גוט צו די עסן איז נישט גוט, וויאזוי מאכט מען אפ? מ'קוקט. כ'וועל געבן א דוגמא למשל, oranges, מ'גייט אריין אין געשעפט איז דא צוויי oranges, דא oranges זענען juice oranges, juice oranges קוקט אויס ווי אינגאנצן צוקלאפט, מ'קען פרעגן א רב א שאלה יעדע שטיקל צו ס'איז א בלאט פלעק צו ס'איז פונקטליך וואס דאס איז, ברוין מראה עסיג נישט מראה עסיג, עס קומט אבער די oranges וואס מען עסט, יעדע איינס איז ממש הערליך אראנדזש, וואס איז וואס וויאזוי מאכט מען דאס, די תירוץ איז זייער פשוט, אז וויבאלד דאס עסט מען, נישט מער נישט ווייניגער, מען paint עס, יעדע orange וואס מען עסט ווערט אריינגעלייגט אין א paint, און מען paint זאל זיין אראנדזש, אזוי די עולם זאל זיין געשמאק צו קענען זען, צו קענען עסן. דאס פארענטפערט אביסל די שאלה וואס הייסט א orange אראנדזש, צו ס'איז ווייל ס'איז אראנדזש הייסט עס א orange, צו א orange וואס איז אראנדזש הייסט א orange, דאס איז שוין תלוי אין די שאלה, זיי האבן אויך נישט געוואוסט, מ'האט אנגעהויבן צו טינקען, און אזוי מענטשן זעען עס, הייבט עס אן צו ציען די אויג, פאנט די גמרא מסכת יומא דף ע"ד האט די גמרא אז מן האט געהייסן א עינוי, וואס איז די עינוי פון מן? עינוי פארקערט, איך קען טראכטן אלע מיני מאכלים פון די וועלט, זאגט דארט אין די גמרא די עינוי איז געווען וויבאלד מ'האט נישט געקענט זען די עסן וואס מ'טראכט פון, א מענטש האט געגעסן ער האט געטראכט פון עפעס עסן עפעס א מין מאכל און ער האט געזען די מאניגען אדער דורכזיכטיג אדער ווייס אדער געליש אפאר וועגן די ראשונים, אבער ס'איז נישט געווען די קאליר פון וואס מ'עסט, א מענטש עסט עפעס ער קען נישט זעהן וואס ער עסט, איז מורא'דיגע יסורים, פאר דעם זאגט רב יוסף דארט אין מסכת יומא, ס'איז רב יוסף אליין דאך געווען ליידער האט זיך אליין געפילט אויף די אייגענע הויט דאס, אז פאר דעם ווערט נישט א סומא זאט, ווייל א חלק פון ווערן זאט איז זעהן וואס מ'עסט, און די קאליר פון וואס מ'זעהט, די געשמאקייט פון דעם, דאס גיבט אריין א טעם מיט די עסן. באקאנטע פנים יפות שטייט אז פאר די סיבה מכת ארבה האט אויפגעגעסן אלעס, גארנישט איבערגעלאזט, מכת ארבה אלעס האבן זיי אויפגעגעסן, זאגט די הפלאה א מורא'דיגע טייטש, וויבאלד ס'איז געווען וכסות עין השמש, וויבאלד ס'איז געווארן טונקל, וויבאלד ס'איז געווארן טונקל זאגט די גמרא א סומא ווערט נישט זאט, פאר דעם האבן די ארבה אלעס אויפגעגעסן, ווייל אויב וואלטן זיי ווען געזען וואלטן זיי זיך אפגעשטעלט, וויבאלד אלעס איז געווען טונקל, א מענטש עסט אין די טונקל עסט ער עסט ער עסט ער ווערט נישט פארטיג. קוקט אריין די פוסקים זעט מען איינע פון די הויפט טענות, הויפט יסודות וואס האט זיך ארום געטענה'ט איבער די נושא אין די פוסקים מיט די שאלה פון נר שבת און סעודה ווען ס'איז אינדרויסן ס'איז אינעווענדיג זומער, זעט מען איינע פון די הויפט טענות פארוואס מ'קוקט עס אין די ראשונים די טעם פארוואס מ'דארף מאכן נר שבת שבת קודש, א איד עסט שבת סעודה דא עונג שבת און מ'ברענגט אים אריין צום סעודה ברענגט מען אריין פיש, זופ, פלייש, אויב קען ער נישט זען וואס ער עסט, ס'קען זיין די מערסטע געשמאקסטע זופ, אויב קען מען עס נישט זען, האט עס נישט קיין טעם, פארדעם די חלק פון די נר שבת איז במקום סעודה, אז בשעת דו עסט זאלסטו האבן דעם טעם פון די סעודה. פארדעם טייטשט די הייליגער בן נח א מורא'דיגע טייטש, סאך מאל דא א איד האט א, ער מוטשעט זיך ארום, גייט ער האט פראבלעמען, לא עלינו אידן מוטשען זיך מיט אלע מיני זאכן, און ער גייט צו ער וויל האבן חיזוק, ער נעמט עפעס א בלעטל, ער גייט עפעס א משפיע, עפעס א מגיד, יענער קלערט אים אויף אז בעצם איז עס גוט, נאר דו ווייסט נאר נישט, עס וועט קומען א טאג, מ'וועט איינזען, טייטשן מיר נאר מיט בעטן דעם אייבערשטן שבענו מטובך, אונז זאל מיר קענען זאט ווערן פון דיין גוטס, די איינציגסטע ווי מען קען זאט ווערן איז אז מען זעט, ווייל אז מען זעט נישט קען מען נישט זאט ווערן, די טובה פונעם אייבערשטן איז נישט אזא מין טובה וואס מען בלייבט הונגעריג, אזא מין טובה וואס אונז קען מיר נישט זען די מעלה דערפון, נאר מען זאל זאט ווערן, מען זאל קענען זען, מען זאל קענען זען די גוטסקייט אן איינער זאל דארפן מסביר זיין, דעם טייטש ישמח משה ענליך צו דעם, הראנו השם חסדך, נישט פשט אז מען זאל דארפן גלייבן, מען זאל פשוט זען מיט די אייגענע אויגן אז אלעס איז אז אלעס איז געשמאק, ווייל די עיקר איז וואס מען זעט. פאר דעם זאגט די גמרא דארט גייט די גמרא ווייטער מסכת יומא מיט א דבר פשוט אז אין דעם איז די גרויסע חומרא חומרת הדברים פון שמירת עיניים, ווייל די אויגן איז די זאך וואס טראגט א מענטש, די גאנצע געפיל פון עסן איז אלעס וואס א מענטש זעט. און פאר די סיבה געב איך אפאר משלים, פשוט אויסשמועסן מאכלים מ'זאל פארשטיין וואס פרעגט מען די שאלה. שטעלט זיך פאר אז פאנטש וואס מען טרינקט קינדער טרינקען, קינדער, כ'מיין מענטשן טרינקען, איז בעצם איז דא דריי חלקים אין די פאנטש, ס'איז דא וואסער, ס'איז דא די טעם פון די פאנטש, נאכדעם איז דא די קאליר פון די פאנטש, די קאליר האט נישט קיין שום שייכות מיט די טעם ווייל אלעס איז artificial, ס'איז fake, מען קען מאכן banana punch און strawberry punch וואס איז ווייס, מיט דעם אלעם פארשטייט די קאמפאני אזוי גייט מען מאכן ווייסע פאנטש גייט נישט זיין קיין מקח אויף דעם, דארף מען אריינלייגן רויטע coloring און די רויטע פאנטש די מוח זאגט אה ס'איז רויט. מ'קען נעמען א קליין קינד פון צוויי יאר, מ'לייגט אים אויס אויף די הענט אפאר קאלער candies, בדרך כלל וועט די קינד אליין ארויסשלעפן א רויטע candy, אדער א purple candy, און כ'מיין אז זיכער עפעס א סוד דערין, מ'וועט אויסשמועסן א מורא'דיגע חידוש הגאון רבי שלמה שלום פון אמסטערדאם, אז דא עפעס א ענין סגולה פארוואס קינדער כאפן א רויטע candy, מ'וועט באלד שמועסן פון דעם, אבער מ'זעט אפילו קליינע קינדער פארשטייען אויך אז די מאכלים דארפן דארפן זיין, מ'דארף עס קענען זען. פאר דעם כהיום יום ווען מ'גייט קאלערן עסן, די גאנצע food industry, איז דא דריי סיבות וואס מ'קאלערט עסן, איין סיבה איז פשוט זיין א גוטע consumer, למשל טשיז איז בעצם געל, מאכט מען עס מער ווייס, אזוי איז עס שענער, grape juice טוט מען אביסל צופיקסן, אזוי די קאלער, אוודאי נאטירליך, אבער זאל זיין, זאל זיין, מענטשן זאלן הנאה האבן פונעם קאליר. נאכדעם נאך א זאך, אסאך מאל איז אויך איינע פון די הויפט סיבות וואס מ'קאלערט היינט עסן, אסאך מאל די באשעפער'ס פירות זענען דארף מען דאך נישט צולייגן גארנישט, באשעפער איז דאך א מורא'דיגע בריאה, אבער כדי אז מ'זאל קענען פארקויפן זייער אסאך פראדוקטן דארף מען עס אויפקאכן, פעסטשערייזן, פארשידענע זאכן, לאורך הדרך פארלירט ער דעם פארלירט ער דעם קאלער, למשל apricots האט אסאך מאל coloring אין דעם, canned apricots, ווייל אפילו apricots איז עכט געל, אבער נאכן אויפקאכן אין די syrup פארלירט עס, ווערט עס בלאס, דער מענטש עפנט אויף די, ער האט עפעס א בלאסן apricot, ס'געפעלט אים נישט, גיסן זיי אריין געל, אזוי איז עס צוריק צו די קאלער וואס איז אייבערשטן באשאפן לכתחילה, אזוי די מענטש וויל עס בעסער קויפן. נאכדעם נאך א יסוד, פארוואס מען קאלערט פירות איז שוין א חידוש וואס מענטשן ווילן עס נישט הערן, ווייל coloring, אסאך פון די coloring איז אזוי chemical, אזוי אזא poisoned, אז ער איז אויך א preservative, ער איז ממש א הרג'ע די באקטעריע, ממש א preservative אויך, אז מען גיסט אים אויך אריין, דעמאלטס איז א מורא'דיגע מעלה די פירות האלטן זיך פריש. יעצט בעצם קאלערן מאכלים, א מענטש האט א ביזנעס, ער וויל למשל פארקויפן salmon, און salmon איז אביסל אלט, האט עס פארלוירן דעם pink, ער טונקט עס איין אביסל red פאר זאל ווערן אביסל רויט, בעצם איז דא איין שאלה פאר מיר קשיא חושן משפט שאלה, חושן משפט מבאר אז מ'טאר נישט קאלערן קיין עסן, וויבאלד ס'איז א פראבלעם פון גניבת דעת, יענער זעט עפעס א הערליכע orange, ביז דערווייל איז האבן שוין פריער געשמועסט oranges זענען געפעינט, מ'האט שוין פריער געשמועסט פון דעם, אבער די היתר פון צאמער איז, אין חושן משפט ריש ל"ב, די היתר פון צאמער איז, ווייל דער רמ"א לייגט אראפ דארטן יסוד, אז וויבאלד יעדער קאלערט, איז נישט פשט אז די עולם פארקויפט אלטע פיש און איך קאלער מיין פיש, יעדער קאלערט די פיש, ממילא ווייסט דאך די consumer אז אלע עסן וואס דו זעסט אין געשעפט היינט איז פאלש, פאלש מיטן טעם, פאלש מיטן taste, ממילא פאר דעם איז נישטא קיין איסור גניבת דעת, אז דער עולם ווייסט אז פון יעדן באטל שטייט artificial flavoring און artificial coloring און דאס איז די היתר אז מען קען אריינמישן וואס מען וויל, ס'איז נישט קיין שאלה פון גניבת דעת. יעצט ווען ס'קומט אבער די חלק פון קאלערן דארף מען אריינגיין די הלכה'דיגע שאלה וויאזוי קאלערט מען און וואס איז די שאלה בכלל פון קאלערן. יעצט ווען אונז וויל מען קאלערן א עסן, לאמיר פרובירן צו מסביר פארן עולם ממחיש זיין, אונז וויל מען קאלערן א עסן, און קען מען נישט קאלערן מיט א coloring וואס גייט טוישן די טעם פון די עסן. למשל, א מענטש וויל מאכן פאנטש, ער זוכט עס צו מאכן רויט, ער וועט אריינגיסן grape juice גייט ווערן די פאנטש רויט, אבער ס'גייט האבן א טעם פון grape juice, ער וויל דאך נישט דאס. יעצט ווען מ'רעדט פון קאלערן רעדט מען אויפטרעפן א מין זאך וואס קאלערט, אבער מאכט נישט קיין שינוי אין דעם טעם, ווייל די רגע איז א שינוי אין די טעם איז דאך שוין נישט קיין coloring, דאך שוין א טעם אויך, דאס וויל מען דאך נישט. יעצט וויאזוי גייט מען קאלערן? דארף מען דאך, דארף טראכט דער מענטש לכאורה, דארף יעצט גיין די קאמפאני און טרעפן טויזענטער מיני colorings. תירוץ צו די שאלה איז ניין, די קאמפאני דארף נאר טרעפן צוויי אדער דריי מיני colorings, ווייל כידוע ווער ס'קויפט אמאל א colored printer ווייסט, מ'קויפט נישט טינט פון אלע colors, מ'קויפט נאר טינט פון דריי colors, מיט שווארץ אינאיינעם, און אז מ'האט דריי colors מיט שווארץ און מ'מישט עס אויס קען מען מאכן אלע מיני קאלירן פון דריי colors. איז די אלף בית color וואס מ'דארף האבן, די וויכטיגסטע color פאר coloring איז רויט. רויט איז א color וואס מ'קען מאכן פון pink ביז purple, ווענדט זיך וואס מ'לייגט אריין, ווענדט זיך אלע מיני shades אין די color, ס'איז זייער א וויכטיגע color. איז די שאלה איז וויאזוי מאכט מען דעם רויט, היינט לעבט מען אין א וועלט פון chemicals, לאמיר געבן א פאר צוריק 500 יאר, לאמיר זען ס'האט זיך אפגעטון די פולמוס במשך הדורות פון דעם, לאמיר זען ס'האט זיך אפגעטון, איז אזוי, אין טערקיי, און מער אין די מקומות אויך וואס איז אין מיטל די יענע אראבישע מדינות, איז דא א מין bug, ער האט א פליגל אויך, עפעס איין מאדנע פליגל, וואס דער bug הייסט קרעמיז, אזוי הייסט דער bug, דער קירמיז, דער bug, אויב מען טוט אים אויסטריקענען און מען צומאלט אים, געבט ער ארויס א מין רויט, עפעס א הערליכע מין רויט, נישט א רויט ווי א fire truck, די שארפע מין רויט, און ס'איז א מורא'דיגע מורא'דיגע שטארקע רויט, אזוי ווייט אז מען לייגט אין דעם אריין וואל, און מען טוט עס אויפקאכן, די וואל איז א coloring וואס מען קען נישט אפוואשן א וואש מאשין. ס'איז דא אן הלכה, א תשובת רדב"ז, א איד האט געבעטן א מענטש זאל מאכן רויט זיינע בגדים, און יענער האט געמאכט רויט מיט בלוט פון א תיש, מיט א, פון א מין חיה, בקיצור, און יענער קומט מיט דין תורה אז ווען ער זאגט color רויט מיינט ער דווקא פון קרעמיז, ווייל קרעמיז איז א מין color וואס קומט נישט אראפ, ס'איז נישט נאר אז ס'איז א שטארקע color, ס'איז זייער א, ס'גייט אריין מורא'דיג מורא'דיג שטארק אין דעם בגד. יעצט מ'וויל נעמען דעם bug, שטעלט זיך א מורא'דיגע שאלה, וויאזוי גייסטו, וואס וועטס מאכן רויט מאכלים, וועסט מאכן רויט א compote, נעם די קרעמיז און לייג עס אריין די compote. די פראבלעם איז אבער זייער פשוט, איך מיין אלף בית, וואס איז די קרעמיז? א bug. מעג עסן א שרץ? ניין. איז דאך נישטא וואס צו רעדן. פון אנדערע זייט קען מען טרעפן היתרים, ס'איז דא ס'איז פחות משמח, ווייל א פיצעלע מוריטשקע מאכט רויט א גרויסע באטל. ס'איז נישט נאך אריינלייגן פופציג מארעטשקעס, ס'איז זייער א שטארקע רויט, נו אויב אזוי דעמאלטס קומט אויס ווערט עס בטל בסמך. נאך א היתר אפשר דא, אפשר איז עס אויסגעטריקנט פאר מ'לייגט עס אריין, סאו לאמיר אריינגיין אביסל אין די פוסקים זעהן וואס דא טוט זיך. יעצט פאר מ'וועט אריינגיין אין די שאלה וואס מ'דארף טון בעצם מיט קרמיז, דארף מען קודם אויסשמועסן בעצם, איז בעצם דא א שאלה על פי הלכה אריינצולייגן טרייפענע food coloring אין א מאכל? לאמיר אויסשמועסן די שאלה אזוי. י כלל ישראל כלל הדור איז געגאנגען מיט שווארצע שיך וכשם צ'י פון ר' ויואל משה אויך האט מען געטאן צו טוישן די שיך דעמאלטס איז על כל פנים שווארץ שיך מיין בי געגאנגען חזל רעדן שוין פון דעם אויך ווייס מיט שווארץ איז דא א תשובת הרן אין סימן ע' וואס דער רן ענטפערט אין די רן אויף די שאלה ווען א מענטש גייט און ער וויל מאכן שיך שווארץ וויאזוי מאכט מען עס שווארץ נעמט מען איפצים דאס איז א מין זאך וואס וואקסט און מיט דעם קאכט מען אויף מיט אויל עס ווערט א שווארצע paste די פראבלעם איז אבער לעדער ווען מען לייגט ארויף אויף לעדער א paint אונז אלע ווייסט מען דאך נאך אפאר טעג ווערט נאס קומט עס אראפ דארף מען דאך אריינלייגן די paint אין די לעדער, און וויאזוי קומט אריין די paint אין די לעדער? איז די עצה איז מען נעמט חומץ של יין נסך וואס איז עסיג און ס'איז זייער ציפעדיג, מען ווייקט די מען ווייקט די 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 לעדער אין חומץ, ווערט די לעדער ווייעך, מען מישט אויס נאכדעם די חומץ מיט די paint, אזוי גייט אריין די חומץ אין די שיך, אזוי בלייבט די שיך שווארץ. די שאלה איז פון ווי קומט די חומץ? פון יין נסך. יין נסך דחסר בהנאה. קומט דאך אויס כ'האב הנאה פון יין נסך, איי וועלכע הנאה האב איך? די שאלה איז, לאמיר צורופן די לשון קודש'דיגע ווארט די ערשטע מאל, איז חזיתא מילתא, ס'איז חזיתא לאו מילתא, אנשטאט אריינגיין אין די לומדות פונקטליך וואס דאס מיינט, וועל איך זאגן זייער בעלבתיש, צי רעכנט מען זיך אז יין נסך האט געגעבן א קאליר, מיינט אונז האמיר יעצט הנאה פון יין נסך, צו קאליר איז גארנישט, הנאה האבן טייטשט איך כאפ עס אן, איך עס עס, איך שמעק עס, א קאליר איז גארנישט, א מענטש זאל נעמען למשל אנפעינטן די וואנט מיט יין נסך, רויט, איך קען נישט, אבער למשל אנפעינטן די וואנט מיט רויטע יין, ווען איך שמעק עס האב איך הנאה געהאט, ווען איך עס עס האב איך הנאה געהאט, ווען איך מאך עפעס זאל זיין גרעסער האב איך הנאה געהאט, זעהן די זאך פון חזיתא פון א קאליר הייסט הנאה צו נישט? איז דער רן כדרכו, ער גייט אריין אין די שאלה, אבער קודם זאגט זיך א שטיקל חסידישע רן, דער רן האט אויפן פלאץ אזוי, פאר מ'וועט אריינגיין אין די שאלה, די פאקט זעט מען איז, כלל ישראל גייט מיט שווארצע שיך, דא הייבט זיך עס אן, באקאנט זאכן פרעגט מען א איד א שאלה, זאגט מען, נאך נישט קיין גרים, קודם דארף מען זען וואס דער עולם טוט, עולם גייט מיט שווארצע שיך, טייטש אז מען מעג, די שאלה איז נאר פארוואס מען מעג, דאס איז די שאלה. זאגט דער רן אזוי, די גאנצע שאלה צו חזיתא מילתא צו חזיתא לאו מילתא, איז א גמרא בבא קמא, די גמרא סוף בלייבט נישט די גמרא למעשה בעי דלאיפשטא צו חזיתא מילתא צו חזיתא לאו מילתא, וויבאלד די גמרא בלייבט נישט למעשה וואס מען זאל טון, איז די פסק פון די רן אזוי, אויב די קאלער וואס אונז האמער קומט פון א איסור הנאה, דעמאלס א דאורייתא'דיגע איסור הנאה מן התורה, למשל, א משנה זאגט אין ערלה, דא א משנה, א מענטש נעמט קליפה ערלה, נעמט קליפות, ער נעמט שאלעכץ פון oranges למשל, און מיט דעם מאכט ער אראנדזש א בגד, אויב די אראנדזש איז ערלה, איז די הלכה ידלק, מ'דארף פארברענען די בגד, פארוואס? ווייל ס'איז מן התורה אסור ערלה הנאה האבן, פארדעם טאר מען נישט הנאה האבן חזיתא לאו חזיתא מילתא, ווייל די גמרא בלייבט נישט וואס מ'זאל טון. אבער יעדע מאל וואס די איסור איז איסור דרבנן, וויבאלד די גמרא בלייבט נישט וואס מ'זאל טון, איסור דרבנן זאגט מען ספק דרבנן לקולא, ווייל די גמרא איז אויך מסופק, איז אויב די איסור איז דרבנן מותר, וויבאלד האי כהיים יום איז יין נסך נאר אין א איסור דרבנן ווייל ס'איז יין סתם, ס'האט נאכנישט געזען ווי די גוים מנסך, ס'נאר א חומרא דרבנן, און מ'קען צולייגן צו אלעס נאר די רמב ם לשיטתו, וואס דער רמב ם האט געהאלטן אז ביי מוסלמענער איז דא א ענין פון יין נסך, מ'איז א שמועס פאר זיך, צו אמאל גערעדט פון דעם באריכות, אבער כמובן ממילא האט דער רמב ם געהאלטן אז א איסור דרבנן איז דא, פאר דעם קומט אויס אז אז נאר דרבנן ממילא קען מען מאכן שווארצע שיך, אזוי קוקט אויס אין תשובות הרמב ם. זעט מען פון דעם דער רמב ם פסק'נט אויס בעצם א קאלער מיינט נישט גארנישט, נאר מן התורה איסור הנאה דארף מען אין דעם חושש זיין. און מ'זעט נאך נאך אין די פוסקים זענען דן אויף קאלערס, כ'געב פאר דעם צוויי דריי משלים, איין משל איז די לולבים וואס די עולם גייט בסייעתא דשמיא שאקלען די נעקסטע פאר וואכן סוכות, מיינט דער עולם אז ס'ליגט דאך אויפן בוים, אויסזאגן פאר דעם א גרויסע סוד, רוב לולבים לכאורה וואס דער עולם האט איז שוין אין boxes, ווערט שווער א שאלה וויאזוי האלט זיך עס? תירוץ איז, ווער זאגט ס'האלט זיך? אפשר האלט זיך עס נישט, איז אמאל געווען איז אמאל געווען די עצה, אלע פוסקים רעדט שית יעקב, די אליה רבה רעדט פון דעם אין שולחן ערוך, מ'פלעגט פעינטן די לולב גרין, און די consumer האט געמיינט אז ס'איז גרין, עכט אונז האבן אלע געוואוסט אז ס'איז ברוין. איי על פי הלכה איז דאך עס יבש, תירוץ איז זייער פשוט ווייל אמת נעמען אן יבש מה נפרח בציפורן אדער גאנצע לויפן אזא מצב איז נישט געווען, אבער consumers איז נישט געווען, דאס געבן א טונק איין אין גרינע paint, יעצט אן אריינגיין אין די שאלה צו ס'איז יבש צו נישט, ווערט שווער נאך א שאלה, וואס טוט זיך מיט בל תוסיף? מען מעג דיך נישט שאקלען לולב מיט פינף זאכן, מען מעג נישט צולייגן די לולב, איינער לייגט אריין מיט שאקלט מיט די לולב א bottle טאביק, טאר מען נישט ווייל די אייבערשטער האט פיר מינים, יעצט אז דו לייגסט ארויף paint אויף די לולב קומט דאך אויס אויב האלט איך חזיתא מילתא קומט דאך אויס אז אונז דארפן זיך רעכענען מיטן קאלער, די קאלער מיינט עפעס, אויב קאלער מיינט עפעס איז פונקט ווי ס'מיינט עפעס לגבי איסור הנאה איז מיינט עס אויך אז איך שאקל א לולב מיט א paint האב איך יעצט געשאקלט א לולב עסק דאס מיר אויס מיט paint. צו זאג איך חזיתא מילתא צו לאו מילתא, זאגט די שית יעקב דבר פשוט, חזיתא גארנישט. די גמרא למעשה בעי דלאיפשטא, נאר אפשר ביי איסור הנאה זאגט ער, סתם אזוי נישט דא אזא זאך, painting און קאלער, תורה איז זיך נישט מתייחס. ווי ס'איז אויך נוגע איז, היינט ברוך השם איז דא א ברייטקייט, אז איז דא ברוך השם שלאקן. אמאל איז קיין שלאק נישט געווען געהעריג, חוץ א תשובת פנים מאירות, מ'פלעגט לייגן גרויסע טירן, שטעלט זיך פאר ס'האט אריינגערעגנט אויך שטעל איך מיך פאר. על כל פנים ס'איז געווען יענע מינע שלאקן, די סכך איז דאך געווארן פארשימלט, און ווען א מענטש האט געהאט שיינע סכך וואס האט מען געטון? משנה לשנה פלעגט זיין די מנהג, מען פלעגט שלעקן די סכך, שלעק איז נישט קיין paint, שלעק קומט פון א מין bug, א מין פליג וואס געבט ארויס א מין געקלעבעכטס, און מען שלעקט עס, מאכט עס ווי די floor, אזוי ווי שיין, אזוי ווי פאליורעטן, אזא מין קאליר, אטאמאטיש האט זייער שיין געשיינט די סכך, האט מען געמיינט ס'איז פריש. די שיינע תשובה פון רבי שלמה קלוגער, אלע זענען דן אין די שאלה. א שיינע תשובה מחזה אברהם, א הערליכע תשובה וועגן די נושא צו paint איז חזותא מילתא צו נישט, ווייל אויב זאג איך אז paint מיינט עפעס קומט אויס אז יענער זיצט נישט אונטער די סכך, ער זיצט אונטער paint, וואס אונטער די paint איז דא סכך, און אונטער דעם איז דא נאך paint. יעצט ממה נפשך איז ער נישט אין סוכה, אדער נישט אין סוכה ווייל די אויבערשטע paint מאכט אז די צל פון די זאל גיין אויף די paint און נישט אויף די סכך. איז אם תמצא לומר אז ס'הייסט צלתא מרובה ס'חמתא מרובה מצילתא ווייל ס'איז דורכזיכטיגע paint, איז אונטער דאך אבער אונטער א אונטערע paint. צו זאג איך ניין, ס'איז נישט עכט אז מ'האט ארויף די שלעק איז דא געווארן א אנדערע מין זאך, paint איז חזותא, ס'איז שיין, ס'גייט צו, וואס איז דאס סכך? למאי נפקא מינה צו א איד וויל מאכן א שיינע סוכה, ער וויל אנפעינטן זיין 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 כינוס וויל ער אנפעינטן מיט א שיינע קאלער, ס'מוז נישט זיין דורכזיכטיג, ס'קען זיין אויך גרין, נישט קיין חילוק וועלכע קאלער, ווייל ווייל אויב האלט איך חזותא לאו מילתא איז כאילו איך זיך נישט מתייחס מיטן paint, ווילאנג ס'ליגט נישט נאך א פיזישע דאך איז מען זיך נישט מתייחס נאך דעם, איז דאס זענען די פוסקים דן, איז אלעס געזאגט געווארן אבער רבותי נאר אויף די חלק פון סוכה, אויף לולב, אויף איסור הנאה, וואס טוט זיך מיט איסור אכילה? איז דער פרי חדש, ווי דער פרי חדש שרייבט אין זיין ספר פרי חדש אין יורה דעה סימן קב, זאגט דער פרי חדש, כ'גיי דיר אויסלערנען א מורא'דיגע כלל זאלסטו וויסן ושים נגד עיניך שלא תשכח, אנדערע ווערטער דער פרי חדש ווארנט אן טאר עס נישט פארגעסן, וואס זאל מען נישט פארגעסן? אז יעדע מאל דו האסט א שאלה אין חזותא אין ד' חלקי שולחן ערוך, צו גיין צוריק ביי דער פרי חדש זאגט אז דארף מען זיך צונעמען, איז זייער פשוט זאגט ער, אויב ס'איז א דאורייתא'דיגע שאלה ביז דאן א דאורייתא, לאמיר געבן אונזער משל, נעמסט די bugs און די bugs צומאלסטו, און די bugs מאכט א רויטע קאליר, די שאלה איז צו דארף איך מתייחס זיין אז ס'קומט רויט פון א bug איז דאן א פראבלעם, תירוץ איז די bug א דאורייתא? יא. דאורייתא'דיגע שאלה, בעי דלאיפשוטה, חזותא מילתא. אויב אבער די איסור איז איסור דרבנן, למשל מענטשן וועלן מאכן רויט מיט יין נסך וואס איז סתם יינם, דעמאלטס איז דרבנן, גייט מען לקולא, ס'איז א כלל גדול בכל התורה, דא קומט מען אן דאורייתא דרבנן, דאס איז די חילוק צווישן די צוויי, אזוי זאגט דער פרי חדש. יעצט למעשה, דא גיימער אריינטאנצן ווען מ'האט אנגעהויבן במציאות דן זיין אויף די שאלה פון דעם bug, און די מעשה איז אזוי, ברוך השם היינט קען מען זאגן ווען מ'מאכט קאפי, די ביליגסטע זאך ביי די קאווע, שוין ביליגער ווי די cups, איז די צוקער. אזוי מיין איך, כ'קען נישט פונקטליך די פרייזן, אבער אזוי מיין איך, קוקט מיר עפעס אויס, דאס איז זייער ביליג. אמאל צוקער איז געווען א זאך, מ'קען עס נישט מסביר זיין פארן עולם, וויפיל מלחמות ס'איז געווען אויף צוקער. זייער אסאך גרויסע מלכות האבן זיך ארומגעשלאגן וועגן צוקער. כ'גיי פאר אן היכן דברים מגיעים, היינט אסאך אידן גבירים וואס האבן א שיינע אתרוג פושקע, און ס'איז א אנטיק. שיינע פושקעס אין בית מדרש אנטיק 200 יאר 300 יאר און מען געט א פרעג ווי איז די פושקע ס'איז נישט קיין אתרוג פושקע זאגן זיי יא ס'קומט פון ענגלאנד פון כ'ווייס ווי פון האלאנד הייסט ס'געווען אתרוגים דארטן זאגן זיי ניין רוב אתרוגים פושקעס זענען אלטע אתרוגים איז א צוקער box ס'טייטשט אזוי צוקער איז געווען אזוי טייער אז מענטשן וואס האבן זיך פארגינט צוקער פלעגן האלטן צוקער אין א זילבערנע שאכטל עס האט געהאט א שלאס, ווייל חלילה קיינער זאל נישט קומען נעמען א קאצקע צוקער. עס איז געווען מורא'דיג מורא'דיג טייער, און און ווייל ס'קומט פון פארשידענע מקומות איז נישט געהעריג געוואקסן. גאנצע מלחמות איז געווען וועגן די צוקער. באקאנטע באקאנטע מעשה פון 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 הרב כשר הערשל ליסקער איז אמאל געגאנגען צום צו די ריזשינער, ער האט געזען ווי די ווי די הייליגע ריזשינער הייסט מען זאל געבן צוקער פאר די פערד צו עסן, און ער האט זיך מורא'דיג געוואונדערט, זאגט ער, ווייל א שטיקל צוקער איז ווערט אפאר טויזנט, די שטיקל וואס מ'האט געגעבן פארן פערד, הגה"ק הערשל ליסקער, איז גענוג צוקער צו קענען חתונה מאכן צוויי יתומים, שטעלט זיך פאר, אזא שטיקל 200 טויזנט דאלער איז געווען ווערט אזא שטיקל צוקער. און ער האט עס געגעבן פארן ווייב, די ריזשינער האט געהאט א ווייסע פערד, געגעבן פאר די ווייסע פערד פון די ריזשינער, ס'איז א מורא'דיגע, וויאזוי קען מען אזא מין א ברייטקייט, מען געבט צוקער פאר די פערד, מען קען, וואס טוט זיך דא? איז ער אריינגעגאנגען צום ריזשינער, דער ריזשינער האט מרגיש געווען ברוח קדשו וואס וואס דער הערשל ליסקער פרעגט, דערנאך דער ווינט איך אוודאי די צוקער וועגן די פערד, יא יא, וואונדער איך מיך, הער אויס, עס קומען צו מיר אסאך אידן, עס איז געווען אסאך רוסישע גרויסע גבירים פלעגן קומען צו די ריזשינער, אסאך מאל נעם איך די געלט פון זיי און איך בין גלייך מרגיש אז די געלט קומט נישט פון א ריכטיגע מקום, באקאנט דער רבי זכרונו לברכה האט אויך געהאט א גרויס ענין מיט דעם פונקטליך ווי די געלט איז געגאנגען, עס איז ביי צדיקים איז געווען א מורא'דיג גרויס ענין דאס, און איך פיל איך נעם געלט און די געלט איז נישט פון, ס'איז נישט פון א גוטע מקום, פונקטליך וואס דאס מיינט, ס'איז נישט גוט, ס'איז גניבות צו חילול שבת, נישט דא, נישט גוט. איך וויל אויך טון מיט דעם געלט, נעמען די געלט און געבן פאר צדקה וועט דיך עס נישט העלפן, ווייל ווי דער רבי וויל זאגן פון די געלט האב איך גענוג, ארויסווארפן די געלט, וואס דארף מען זען וויאזוי מען קען פטור ווערן פון די געלט די שנעלסטע וועג, זאגט דער ריזשינער האב איך א מורא'דיגע עצה, וויאזוי קען מען פטור ווערן פון 100,000 דאלער אין איין מינוט, פון זיי נעמען 100,000 דאלער און נעמען צעווארפן גוט הויך צייט, פשטייט, מען קויפט מיט די זאך צוקער, און צוקער געבט מען פארן פערד. אזוי האט מען ערלעדיגט 100,000 דאלער אזוי אין א מינוט, שטעלט זיך פאר, איז די איינס צוויי דריי אז מען קען מסדר זיין געלט. על כל פנים זעט מען דאך צוקער איז געווען א מורא'דיגע טייערע זאך, בפרט אין אלע אלע ווייטע מקומות איז נישט וואו עס האט נישט געוואקסן די צוקער איז געווען מורא'דיגע טייערע זאך, יעצט וואס פאסירט איז אזוי, אין די פלעצער וואו ס'איז יא געווען מער צוקער לאמיר זאגן אין די פלעצער פון איזמיר טערקיי פון די מקומות אין מצרים וואס צוקער קען וואקסן לויט די קלימאט, אויך געווען מורא'דיג טייער, איז ארויסגעקומען דעמאלטס דער פאטענט ס'האט געהייסן פרחים, אונז מיר אנרופן היינט פרחים, און אונז קען מיר עס candies, ס'איז האט געהייסן פרחים איז מ'האט גענומען צוקער, מ'האט עס אויפגעלאזט, מ'האט אריינגעלייגט אין א shape, רוב מאל די shape געווען אזוי ווי א קליינע בלום, און דאס האט מען געגעסן פאר קינדער. די זאך איז אזוי, צוקער איז דאך ווייס אדער געל, און ווער וועט וועלן טרעפן ווייסע candies? כ'מיין ס'איז געווען א וועלט פאר health free color free, איז דאך נישט אינטערעסאנט. האט מען אנגעהויבן אריינצולייגן אין די צוקער פרחים רויטע color, ווייל א רויטע candy האט מען געזען שלעפט consumers, ווייסט א רויטע candy קויפט מען עס. און וויאזוי מאכט מען די רויט בימים ההם? זייער פשוט, מען נעמט דעם קרעמיז, וויאזוי נעמט מען די קרעמיז? די קרעמיז וואוינט אויף אזא מין בוים מיט בלעטער, מען לייגט ארויף א שטיקל glue, און נעבן די glue לייגט מען צוקער, די אלע קרעמיזן ווילן קומען עסן די צוקער ביז זיי כאפן זיך ארויף אויפן טרעפ און אזוי נעמט מען עס אראפ און אזוי צוטריקענט מען עס אויס און דאס לייגט מען אריין די candy, און אפילו א משהו פון דעם מאכט רויט זייער אסאך candy, ס'איז זייער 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 א שטארקע coloring. איז וכאן הבן שואל די שאלה וואס טוט זיך דא קען מען עס נוצן על פי הלכה צו נישט? יעצט די candies קומען אן קיין מצרים צו ווייטן מצרים 350 יאר צוריק פון בעל שעשיות גינת ורדים הספרדי, און ער פרעגט א שאלה פונעם מהר"ם בן חביב אין שעשיות קול גדול אין סימן ס"ה. שרייבט פרעגט באקומט ער די שאלה פון מצרים וואס זאל איך טון זאגט ער אין מצרים האט אנגעהויבן צו קומען candies און די עולם עסט רויטע candies און די עולם ווייסט שוין די רויט פון די candy קומט פון א bug פון א שרץ וויאזוי געבט מען זיך דא אן עצה? יעצט גייט דא די מהר"ם בן חביב און זאגט א מורא'דיגע זאגט ער אזוי וויבאלד למעשה בכל התורה כולה לא מצינו אז גדולים ראשונים אחרונים שולחן ערוך זאלן בכלל רעדן פון די שאלה צו א color פון א דבר איסור איז א איסור, לאמיר עס אויסשמועסן מורא'דיג פשוט און פארשטיין. די תורה האט געהייסן אז מען טאר נישט עסן קיין שרץ, וואס טייטש עסן א שרץ? מען טאר נישט אראפשלינגען א שרץ. די אייבערשטער הייסט מען טאר נישט עסן נבילה, וואס הייסט עסן נבילה? מען טאר נישט עסן נבילה, וואס הייסט עסן? הנאת גרון אדער הנאת מעיו? ס'גייט אריין די מענטש, מען האט דערפון א הנאה, וועלכע מין הנאה? אכילה'דיגע הנאה. וואס טוט זיך א מענטש האט נישט קיין הנאה אכילה ווייל די bug האט נישט קיין טעם, סאו די bug ווערט בטל בסמך. נו וואס האב איך יא הנאה? כ'האב הנאה פון דעם color פון די bug. לא מצינו בכל התורה כולה די ראשונים און אחרונים זאלן בכלל זאגן ס'איז א איסור. פארדעם אז ס'שטייט נישט איז שוין א סיבה אז ס'איז מותר, ווייל ס'קען דאך נישט זיין אזא מין זאך זאלן די רבנים ארויסלאזן, ווייל coloring איז דאך אייביג, מ'האט אייביג געקענט קאלערן עסן מיט חרצנים פון יין נסך, מ'האט אייביג געקענט קאלערן מיט א בלוט פון א טייש עפעס א candy. וואס איז נישט עפעס א שטיקל גמרא, א משנה, עפעס א שטיקל ראשון, עפעס א רשב"א, קיינער גארנישט, אלא מאי די תורה זאגט איסור אכילה מען טאר נישט עסן א bug, איז אייביג געזאגט געווארן נאר אויף עסן, איסור הנאה ווי דער ר"ן רעדט איז אנדערע זאך ווייל למעשה איך עס נישט, איך האב הנאה פונעם color קען מען דן זיין, אבער עסן ווען די נקודה איז עסן נישט דא וואס צו רעדן, נישט דא קיין לא מצינו אז אן איסור, און מען מעג עס עסן הונדערט פראצענט, האט א מורא'דיגע שיינע ראיה פון א גמרא, די גמרא זאגט אימור רבנן בטעמא. אימור רבנן בכפירה אימור רבנן במראה, איז דער וואס זאגט רש"י אז אימור רבנן במראה, אז למשל א מקווה וואס איז א רויען color קען זאגן חז"ל אז ס'איז אסור ווייל ס'איז נישט די color פון וואסער, וואס רש"י מוז אנטלויפן ביז א מקווה. די גמרא זאגט אימור רבנן בטעמא מיינט אז יעדע זאך יעדע איסור פאלט אריין א היתר אויב ס'איז נישט דא קיין זעכציג איז עס אסור. אימור רבנן במראה וואלט רש"י געדארפט זאגן עס פאלט אריין א איסור אפילו די איסור געט נישט קיין טעם, במראה מ'זעט עס איז אסור. רש"י לויפט אוועק צו א מקווה, אלא מאי רש"י האט געהאלטן אז זען איז גארנישט, ס'איז א בחינה פון יאכלו ענבים וישבעו און מ'קען עס עסן. רבותי מ'קען עסן די מ'קען עסן די שרצים ווי מ'האלט ביז יעצט נישט קיין שום פראבלעם. נישט די איינציגסטע. די הייליגער ר' חיים הקדוש אין א ספר פרי תואר ווען ער ברענגט אראפ די שטות איז דא דארטן א שטיקל פון פרי חדש אז די דאורייתא זאל מען מחמיר זיין און די רבנן זאל מען מיקל זיין, זאגט די פרי תואר ס'איז נישט ס'איז נישט ריכטיג, אפילו א איסור דאורייתא מעג מען עסן במקום וואס מ'האט נישט קיין טעם נאר מ'זעט די color, ווייל די אייבערשטער האט געהייסן מ'זאל נישט עסן קיין שרץ, אייבערשטער געהייסן מ'זאל נישט עסן קיין נבילה, איז דווקא נאר עסן די נבילה, אבער זען די נבילה, נישט קיין איסור. וויבאלד איך האב למעשה האב איך נישט קיין טעם אין מויל און נישט דא וואס צו רעדן, ס'איז מותר. און למעשה אזוי איז געווען אנגענומען רוב גדולי הספרד, אזוי איז געווען אנגענומען ווי שטייט אין שער השית גנזי חיים פון הגאון רבי חיים פלאג'י, אז נאר די חסידים האבן נישט געגעסן די candies. פשוטע מענטשן האבן געוואוסט אז אין די candies ליגט די bugs, און מ'האט עס געגעסן און מ'האט געהאלטן אז זען מיינט נישט גארנישט. דאס איז מיט די חלק פון די ספרדישע גדולים. די זעלבע אויף די רבני אשכנז, ווען מ'גייט צו אונז, ווי מנחת יעקב, קדושת יעקב, די אלע אנדערע לכאורה שרייבן אויך אזוי פשוט, אז דער חיים הקדוש איז גערעכט אז ס'איז נישט קיין איסור צו זען עפעס נאר דווקא מ'פילט דעם טעם, אזוי קוקט אויס אלע, אזוי קוקט אויס ווי די פוסקים פארן. וואס פאסירט איז, געווען איז די חידא וואס ער איז געפארן קיין אמסטערדאם פאר געלט, איז אנגעקומען אין אמסטערדאם האט ער געטראפן א גרויסע רב, דער רב האט געהייסן ר' שלמה שלום האט ער געהייסן, בכלל אינטערעסאנט ווי עס איז צוגעגאנגען, איך מציע זיין פאר יעדעם איינעם אליין אריינצוקוקן אין מגדיל טוב, זען וואס דארט איז פארגעגאנגען צווישן דעם חידא מיט ר' שלמה, וואס אגב ס'איז א גרויסע לפי דעתי איז א גרויסע גרויסע עוולה. אז מ'האט געדרוקט דעם ספר מגל טוב, ווייל אסאך מאל ס'האט זיך פון ראשונים איז קנה לך חבר, אסאך מאל א מענטש האט א שוועריגקייט און דארף זיך אויסרעדן, דאגה לאיש חמלה לאחרים. וואס טוט זיך אז מ'האט נישט קיין חבר נעבן זיך, וואס איז די עצה? א אלטע עצה, מ'נעמט א פען, א פעיפער, מ'שרייבט ארויס די ווייטאג אויף א פעיפער און א פען, אזוי אזוי פילט מען בעסער לייכטער. איז ווען די חידא איז געווען אין צפת האט ער געקענט האט ער געקענט רעדן צו אידן ווען מען געקענט און ער געקענט א גרויסע רב האט דאך אייביג שוועריקייטן מ'זאל זיך נישט מסביר זיין אבער ווען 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 ער איז געווען אוועק געפארן דארט נישט געהאט קיין ידידים קיין גוטע פריינט איך פארן אליין ער געהאט איין גבאי די גבאי רופט ער אן דארטן אברהם הנער קענסט זיך שוין פארשטעלן יעדע שטיקל וועלכע צרות די גבאי האט אים אנגעמאכט די בזיונות אין לשער ארומגעגאנגען זאגן פאר מענטשן זאכן וואס איז נישט אמת און וואס איז צוריק געקומען דארף נישט פארן עולם ער געהאט א גבאי דארט מיט אלע מפרשים ער טענה'ט ער איז נישט געווען קלוג אויך נישט, ער איז נישט געווען א שלעכטער, ער איז סתם געווען א נעבעך א לא עלינו, און שרייבט איך קען נישט פטור ווערן פון אים ווייל איך האב רחמנות אויף אים, קוקטס אריין, יעצט בעצם די ספר וואלט מען לכאורה נישט געדארפט דרוקן ווייל ס'איז א פערזענליכע זיינע גיישם, זייער אסאך פלעצער שרייבט ער ארויס פארשידענע רבנים וואס האט קעגן זיי און וואס ער האט געהאלטן, אבער למעשה האט מען עס יא געדרוקט, דאס איז די מציאות, מ'קען עס אריין. צום ספר מגל טוב שרייבט ער דארט ער האט געטראפן ער האט געטראפן רבי שלמה קודם שלמה נישט געוואלט גריסן האט אים געטראפן ביי א חופה נישט באקומען ברכה אחריתא זייער אינטערעסאנט קוקטס אריין פלא פון דארט פארגעגאנגען נאכדעם האט רבי שלמה אריינגענומען ביי זיך אינדערהיים מ'האט גערעדט כמה וכמה הלכות מ'האט פארברענגט גאנצעטע נעכט רעדן אין דברי תורה כ'מיין צוויי גדולי הדור שפעטער איז דא א ספר דער חידוש האט האט שאלות ותשובות שרייבט ער אין ספר טוב עין סימן י ח אות צדיק ה שרייבט ער אז ווען איך בין געווען אין אמסטערדאם האב איך גערעדט צו ר' שלמה וועגן די candies, אז דער עולם רעדט עסט רויטע candies, ר' שלמה זאגט אזוי, אז נאר מען האט זיך זייער געוואונדערט אפשר ליגט אין די רויט פון די candies נישט נאר א color, אפשר ליגט אויך אין דעם אזוי ווי אנגערופן היינט האט מען עס אנגערופן שיינערהייט אזוי ווי א פארטייבונג זאך, אפשר איז עס אזוי ווי א coffee, אסאך מאל א מענטש טרינקט coffee איז דא צוויי חלקים אין די coffee, איינס איז די coffee איז א גוטע טעם, נאכדעם נאך א זאך אז ס'נעקערט די קאפין ציט. מען זעט נעמסט קליינע קינדער און דו געסט זיי אלע candies, שלעפן זיי רויטע candy, צו נעמסט מענטשן זעען עפעס רויט, שלעפט די אויגן צו רויט, איר פשט איז ווייל אין די color רויט פון די קרמיז אפשר ליגט עפעס א מין כעמישע באשטאנדטייל וואס וואס איז נישט נאר א color, ס'איז עפעס א מין פארטייבונגס, איך ווייס פונקט נישט פארטייבונג, ס'מאכט א געוואוינהייט, ס'מאכט מ'זאל ווערן צוגעוואוינט דערצו. האט ר' גרשון, האט ר' שלמה געזאגט, ער האט עס מברר געווען קלאר אז ס'איז דא א מין סגולה אז א מענטש האט ליב צו זען רויט, און ווען א נאש אדער א candy איז רויט, ציט עס נישט ווייל עס האט א טעם רויט אדער אינעווייניג אין רויט איז עפעס א מין באשטאנדטייל, נאר די נפש האט ליב צו עסן שיינע רויטע זאכן. פאר דעם קומט אויס די שאלה נאר חזיתא, די שאלה איז קיינמאל נישט טעם, איז געווען די מנהג אין אמסטערדאם אז די רבנים האבן עס געלאזט עסן ווייל ס'איז געווען די קרמיז, האבן געהאלטן אז חזיתא איז גארנישט, נישט קיין שום פראבלעם, און די חידוש איז אז ווען מ'האט געדרוקט דעם ספר פון דעם חידא, האט מען געדרוקט אינעווענדיג אונטן הערות ווי די מ'קען נאכקוקן די תשובה, און זיי האבן געשריבן אונטן אז מ'קען נאכקוקן די תשובה פון די תשובות פון ר' שלמה אין יענע יענע סימן, און די פאקט שטעלט זיך ארויס אז ס'איז גארנישט ריכטיג, ווייל די תשובה זעט מען נישט היינט, די תשובה איז נישט געבליבן. און די סיבה וואס דער מדור האט אזוי געטון איז, כ'האב מורא'דיג געמוטשעט, א מענטש מאכט א ספר און ער לייגט אריין נישט די ריכטיגע מראה מקום, דארף דאך האבן א ביאור, כ'מיין, וואס איז פשט? תירוץ איז זייער פשוט, ווייל וואס האט געמאכט דעם דער מדור האט נישט אריינגעקוקט אין דעם עצם ספר פון פון רבי שלמה, האט אריינגעקוקט נאר אין די נאר אין די מפתח, אין מפתח שטייט אויף יענע סימן אז מען רעדט אודות מאכלים וואס זענען כשרות, ער רעדט בכלל נישט פון די שאלה, די תשובה איז נישט דא, אבער אבער די חידא איז מעתיק אז ער האט אזוי געהערט פון דעם גדול אז color איז גארנישט און א color נישט מיינט נישט גארנישט און ס'איז נישט קיין שאלה. איינע פון די הויפט יסודות וואס איז געווען אויך לקולא פאר דעם בלאג נאכן אנהויבן צו נאך ווייטער האט נשמע ווי עס ארבעט און מ'טאר אנהויבן צו גיין צו די חלק האיסור שבו אבער ביז אזוי קוקט עפעס אויס אז מ'קען אהיים גיין פון דא מ'קען עס עסן. שוין אנגע נאך איין אינטערעסאנטע היתר ס'איז געווען א פלא פון א היתר ס'איז דא א ספר וואס הייסט ביי אונז איז היינט איז שוין לשון קודש די ספר הייסט מים לועז ספר מים לועז האט געשריבן א אייניקל פון רבי חביב, דאס איז געווען א ספרדישע גדול, און בעצם די ספר איז נישט געמאכט לשון קודש, בעצם די ספר איז אין א שפראך וואס הייסט לידאנו, לידאנו איז א זייער ענדליך צו אידיש, איך מיין אזוי, אונז אשכנזישע אידן זענען מ'קומט פון אשכנז, אין אשכנז האט מען גערעדט דויטש, און די דויטש, די דויטש איז זייער ענדליך צו אידיש, איז געגאנגען די כלל ישראל, אזוי שטייט חצי חתם סופר, אז מ'האט גענומען די דויטש וואס די גוים רעדן, מ'האט אביסל משנה געווען די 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 accent דערפון, איז עס געווארן אידיש. ביי די ספרדים איז געווען זייער אסאך יארן ס'איז געווען א שפראך געהייסן לידאנא, לידאנא בעצם איז קומט די שורש איז ספאניש, נאר ס'דא אנגערופן ס'איז א אידישע ספאניש וואס ווערט געשריבן אין אידישע אלפאבעטס, פונקט ווי אונז שרייבן מיר אידיש וואס איז עכט דויטש מיט לשון קודש'דיגע אותיות, שרייבן זיי לידאנא וואס איז עכט ספאניש מיט אידישע אותיות. און זייער אסאך תשובה ספרים זענען דן אין שאלות מ'איז גובה עדות פון פון אידן, אויב די איד אויב די רבנים האבן געוואוינט אין יענע מקומות, איז די גאנצעטע בלעטער לידאנא, וואס מ'דארף אפשרייבן ביי עגונות דארף מען אפשרייבן יעדע ווארט וואס יענער זאגט אין זיין שפראך. איז לאדאנא געווען זייער אנגענומענע שפראך, און דאס האבן די באבעס געליינט. ביי אונזערע באבעס האבן געליינט צענערענע, די באבעס פון, לאמיר עס אנרופן וויענער, פון די ספרדים האבן געליינט לאדאנא, וואס דאס איז געווען זייער צענערענע געווען ספר מעם לועז. און ספר מעם לועז איז א מורא'דיגע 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 חיבור, ס'איז גאנצעטע בענדער לאנג, דער מחבר אליין האט אבער נאר דערלעבט ביז פרשת תרומה. ווער ווער? ניין ניין, יעצט רעדן פון דעם. דער מחבר אליין האט געלעבט ביז פרשת תרומה, נאך פרשת תרומה האט עס איבערגעגעבן א צווייטן, נאכדעם א דריטן, נאכדעם א פערדער, און ס'איז אסאך דורות געגאנגען, פארשידענע מענטשן האבן חלקים, האבן טענות אויף פארשידענע חלקים, נישט אריינגיין יעצט אין דעם, אבער ביז פרשת תרומה איז זיכער פון אים. און יעצט האבן מיר אריינגעכאפט פון דעם גאון, איינע פון די לעצטע שטיקלעך פאר די ספר האט זיך געענדיגט און פאר ער איז אוועק, איין שטיקל וואס קען מען נוצן ביים שיעור, ממש פון די לעצטע שטיקלעך האבן מיר אריינגעכאפט, זאגט ער אין פרשת תרומה אזוי, אז ס'איז באקאנט אז אז די רבינו בחיי פרעגט וואס איז נישט געווען קיין משי אין די משכן, קיין משי מיינט זיידן, זאגט רבינו בחיי וויבאלד די משכן איז דאך א הייליגע פלאץ, האט אלעס געמוזט זיין מן המותר בפיך, אלעס א מיעוט קען עסן, און פון ווי קומט משי? פון א ווארעם, גיין אריינלייגן א ווארעם אין די משכן לא בי זכר פקוד נישט דא אזא זאך. פרעגט רבינו בחיי אויפן פלאץ אויב אזוי וויאזוי קען זיין תולעת שני, תולעת שני איז דאך א רויטע ווארעם, וואס איז תולעת שני? שטייט אין רדק און אין פירוש משניות לרמב ם אז תולעת שני איז קירמיז, דאס איז דער באג וואס מען האט פריער גערעדט, אז מען האט גענומען דעם פליג, דאס האט מען ארויפגעלייגט אויף די וואל און דאס איז געווען תולעת שני. פרעגט דער רבינו בחיי וויאזוי קען זיין תולעת שני, לכאורה איז דאך עס איז דאך עס א יוצא מן הטומאה, איז דאך נישט ס'איז נישט קיין יוצא, ס'איז א טומאה, נישט ס'איז א טומאה אליין. ענטפערט רבינו בחיי אז דא איז פלא פון א תירוץ, דער רבי איז מעתיק שאלת שיעור דברי יואל, איך וועל באלד זאגן ווי. אז ס'מוז זיין אז אז די באג האט געגעסן א פרוכט וואס די פרוכט איז געווארן רויט פון די באג און מ'האט גענומען די פרוכט, נישט אז מ'האט גענומען דעם באג אליין. אזוי זאגט רבינו בחיי, נישט פארשטייט מען נישט וויאזוי קען זיין יוצא מן הטומאה. ווי ס'איז נוגע פאר אונז איז באקאנט אז אין די לעצטע לאמיר זאגן די לעצטע 180 יאר איז געווען א גרויסע איבערקערעניש אין די וועלט צו זוכן דעם תכלת. סאו האט מען געהאט פון איין האט מען געהאט די תפארת ישראל וואס ער האלט אז די חלזון איז נישט מער נישט ווייניגער א מין turtle, א טשערפאכע, א מין טשערפאכע. נאכדעם האט מען געהאט די ראדזינער וואס האט געהאלטן אז דאס איז א קאטל פיש, ס'איז א מין פיש וואס קוקט ענדליך צו אן octopus. נאכדעם האט מען געהאט אנדערע וואס האבן געהאלטן אז ס'קומט פון א מין snail, היינט שוין דא א דריטע פון עפעס א פון א horse shoe, עפעס א אנדערע מין פיש, בקיצור מ'זוכט. יעצט, אפגעזען פונקטליך די צדדים און די ראיות פון יעדע זאך וואס האבן שוין מאריך געווען אריכות אין פרשת תרומה תשע"ח, איך אן מאריך זיין ביי די נושא, אויסשמועסן א קליינע זאך נאר, שרייבט דער חידא אין זיין ספר, אז אונז זעהן מיר דאך א מורא'דיגע זאך, מיט וואס האט מיט וואס האט געהאט א פראבלעם דער רבינו בחיי, ער האט געהאט א פראבלעם מיטן תולעת שני, לכאורה האט ער נאך א פראבלעם, וואס טוט זיך מיט תכלת, ווי קומט תכלת? פון חלזון, און חלזון איז דאך אדער טשעפ, ער האט נישט געוואוסט פון די אלע זאכן ווייל ער איז דאך געווען סאך פאר אים, but חלזון דארף דאך לכאורה, זאגט מען אונז דאך היינט, איז אדער טשערפאכע אדער קאטל פיש אדער אדער אנדערע מיני. לכאורה איז עס טרייף. אלא מאי זאגט די חידא אז דאס אז דער רבינו בחיי פרעגט נישט די קשיא איז א סימן אז די חילזון דארף זיין א כשר'ע פיש, און ווילאנג מ'וועט נישט טרעפן א חילזון וואס איז הונדערט פראצענט כשר איז דאס נישט די חילזון, און ער האט דא זייער א שארפע לשון די חידא, ווילאנג מ'וועט אים נישט זאגן פון הימל און ווייזן פון הימל אנדערש ציט ער נישט צוריק. איז דער רבי שארף צו דברי יואל ווען ער רעדט פון די חילזון בזמן הזה, זאגט דער רבי איך פארשטיי נישט, האבן די חידא געזאגט קלאר אז ס'מוז זיין א כשר'ע פיש, ווילאנג מ'וועט נישט טרעפן פיש וואס איז כשר איז נישט דא וואס צו רעדן, ס'איז נישט מסתבר צו זאגן אז אזא הייליגע זאך ווי ציצית זאל זיין אויף דעם א זאך פון יוצא מן הטומאה. איז ראדזינער אליין אין ספר התכלת פארענטפערט זיך אביסל, איך קען נישט זאגן אביסל די אנדערע ווער עס פארענטפערט זיך, דער ראדזינער זאגט אין ספר התכלת אז בעצם מעג מען עסן די שווארצע טינט צו די בלויע טינט וואס קומט ארויס פון דעם חלזון, ווייל ס'הייסט ממש ווי מרגליים של חמור און ס'הייסט פירוש. ער פארענטפערט אבער נישט דעם רבינ'ס קשיא, וואס איז מיט מין המותר בפיך? ס'קען זיין מ'מעג עס עסן, אבער ס'דא א הלכה פון מין זיין א מין המותר בפיך. בקיצור, דאס איז מער ווייניגער די שפיץ פון די נקודה, אבער קודם זעט מען דאך אז מ'רעדט פון דעם. יעצט רעדנדיג פון דעם, קומט דאך אויס אזוי אז ס'געמוז זיין כשר. די היינטיגע תכלת איז דא דא היינט אפאר מיני תכלת'ן, אלע תכלת'ן וואס איז היינט דא קומט פון א snail אדער א פיש וואס איז נישט כשר צו עסן. ס'איז נישטא קיין כשר'ע תכלת היינטיגע צייטן פון די אלע פינף שיטות. און דער אדער א טשערפאכע איז דאך פשוט, יא, א turtle. א קאט, די קאטל פיש פון די ראדזינער איז א געהעריגע octopus, כ'מיין ס'האט נישט ווער דאס. די אנדערע איז א snail, א געהעריגע שור איז, די אנדערע איז א גרויסע מין פיש, קוקט אויך אויס, קוקט אויך אויס ווי א octopus, סאך סאך גרעסער, כ'מיין ס'איז אויך א חידוש פאר זיך וויאזוי מ'האט, ס'איז א כמה וכמה שאלה, אלע זענען, וואס? וויאזוי מ'האט עס פארלוירן, וויאזוי מ'האט פארלוירן אזא גרויסע פיש, כמה וכמה. יעצט שטייט זיך אז ווענדט זיך, יעדער איינער דא מענטשן האבן agendas אין דעם שום פון ספרים און דעם זיי מיר שרייען קומען צו רעדן די נושא אבער פשוט פשוט האלט מען אז זיין א דבר כשר האט זיך אזא זאך געשלאסן ווייל ווילאנג ס'איז נישט קיין דבר כשר איי טיען בלו וואס האסטו צו פארלירן אפשר דאך איז די שאלה האבן מיר דעמאלטס גערעדט פרשת תרומה באריכות פארוואס איז נישט שייך מחמיר צו זיין אויף תכלת כפנים. כ'וויל צוקומען צו דעם, כ'וועל צוקומען צו אריינקראכן דא אזוי, לאמיר צוריקקומען צום ענין. יעצט ווערט שוין א מורא'דיגע שאלה, תולעת שני, וויאזוי קען מען עסן תולעת שני? מורא'דיגע קשיא. וויבאלד מען רעדט פון תולעת שני, גייט דארטן די מעם לועז און ער ברענגט די שטיקל. צוגיין צום מעם לועז. אונז האמיר דאך היינט candies, און די candies קומט פון פרחים, וואס פרח, פרחים מיינט נישט בלומען, פרחים מיינט א shape פון פרחים, און די פרחים קומט דאך פון צוקער, אבער צוקער לייגט מען אריין קרמיז, וויאזוי קען מען עסן קרמיז? אונז האמיר דאך געהאט, אונז האבן דאך יעצט געלערנט רבינו בחיי אז קרמיז האט מען נישט געמעגט לייגן אין משקה, נאר די נאר די עסן וואס די קרמיז האט געגעסן, נישט די קרמיז אליין. זאגט די זאגט די מעם לועז אזוי די ווערטער זאגט ער, פארוואס מעג מען עס עסן? א נייע היתר. וויבאלד די bug איז געווארן אינגאנצן אויסגעטריקנט בשמש, עס איז געווארן ממש אינגאנצן טריקן, לאמיר אויסקוקן פון הלכה הלכה אין הלכות תולעים, אונז האבן געהאט באבעס, נישט געהאט קיין freezers, נישט געהאט קיין השגחות פאר פאר vegetables, וויאזוי האט מען זיך אן עצה געגעבן? היינט מער מענטשן הייבן צו רעדן פון ווערים, אסאך מענטשן ווערן אגב, ווי נאך גייט מען טרעפן מענטשן, וואס האט מען געטון אמאל? אמאל די בעסט, ס'דא צוויי עצות ווי מ'קען קערן פון אלע bugs, צוויי עצות, קודם רעדן יעצט קודם פון איינס שפעטער מיר רעדן פון די צווייטע. איין עצה איז פשוט, די הלכה איז א א געלע זאך וואס האט נישט קיין גידין עצמות קען נישט לעבן מער ווי זעקס חדשים. הלכה, גמרא, תיבת נח איז א גאנצע חידוש, נישט אריינגיין צוויי וועגן, קען נישט לעבן. שוין. נאכדעם נאך א זאך, יעדע bug וואס איז זעקס חדשים איז עס אויף די לופט, ווערט עס פארטריקנט אויף אזא וועג, ס'ווערט ממש כעפרא דארעא, ס'ווערט ממש, לאמיר עס אנרופן ווי אש. פונקט ווי יעדער פארשטייט אויב איך גיי נעמען א שטיקל פלייש נבילה און פארברענען זאל ווערן ממש carbon, crunch, זאל ווערן לופט, powder, שווארצע powder, קיינער נישט האלטן אז מעג עס נישט עסן ווייל ס'איז אינגאנצן נתבאר ונשרף, ס'איז בכלל נישט דא. איי די אש קומט פון ערגעץ, יא אבער דאס איז נישט, האט נישט קיין טעם, ס'איז גארנישט. די הלכה אין הלכות שרצים אז א שרץ וואס איז אלט י"ב חודש, אזא שרץ מעג מען עסן, וואס טייטש י"ב חודש? מ'נעמט א bottle, ס'איז אנגעפילט מיט bugs, מ'מאכט צו דעם דעקל, so א נייע bug קען שוין נישט אריינקומען דא. so אלע bugs וואס זענען דא, לאמיר זאגן ליתר שאת איז ער געבוירן געווארן א מינוט צוריק, דאס לאמיר זאגן איז די מאקסימום וואס מען קען טראכטן. נאך זעקס חדשים איז יעדע bug וואס איז געליגן אין דעם גלאז טויט. אויב זע איך איך עפן דעם bottle אז ס'קריכט נייע bugs, מיינט אז דאס זענען די קינדער פון יענע bugs, דאס האט נישט קיין הלכה ווי געהעריגע bugs, ווילאנג ס'קריכט נישט אויף דער ערד איז נישט קיין נישט קיין נישט קיין שרץ על הארץ. האבן מיר יעצט דא bugs זענען אלע שוין טויט, איך מיין די זיידעס עלטערע שוין טויט. יעצט ווארט מען נאך זעקס חדשים, איז בהכרח אלע bugs אינעווענדיג געווארן נתבאר ונשרף, מיט א ביטול, איז נישט קיין שום שאלה צו עסן די bugs הלכה אין שולחן ערוך. יעצט, פארוואס? ווייל די bugs עקזיסטירט שוין נישט. די שאלה צו היינטיגע צייטן קען מען עס מאכן שנעל, אנשטאט פון ווארטן זעקס חדשים, מען נעמט די זאך, מען freeze דרייט עס צו מען דרייט עס freeze, דאס איז איינע פון די שאלות וואס אלע משגיחים האבן מיט מאכן spices, ווי למשל oregano און די אלע מיני זאכן, צו מען קען עס מאכן די זאך שנעל, דארף מען גיין ווארטן, נאך זעקס חדשים קען מען זיכער ווארטן, קודם נעמען די מאכל, אויפקאכן הייס וואסער, דאס איז אמאל זיכער, האט מען שוין קודם אלעס שוין זיכער טויט, ס'איז אמאל זיכער. די שאלה איז די צווייטע זעקס חדשים, צו מ'קען עס מאכן שנעל מיטן דרייען אדער טריקענען, איז א עקסטערע שאלה פאר זיך, אבער ס'איז אמאל זיכער א bug וואס איז יבש, הארט, איז נישט קיין bug. זאגט אויף דעם די, זאגט אויף דעם די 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 מעם לועז, אז באקאנט מיין זיידע דער מהר"ם חביב שרייבט שוין, איך זאג נאך א היתר, איך האב געזען דעם bug, דער bug איז ממש נפח בציפורן, ס'איז אינגאנצן טרוקן, דאס הייסט נישט קיין שרץ, אפילו לאמיר זאגן זאל זיין, מ'זאל יא ווען פילן א טעם, עכט פילט מען נישט. איז גארנישט דא, איז קל וחומר אז ס'איז נאר א חזיתא, מיט די אלע זאכן אינאיינעם, איז נישט קיין שאלה, מ'קען עסן די, מ'קען עס עסן, אזוי טוט מען טאקע דער עולם עסט עס, אזוי שרייבט ער דארטן. למעשה מיר צו אריינגיין צו די צווייטע חלק פון די שיעור איז אזוי, און כ'האב שוין אפאר מאל גערעדט פון דעם, אז זייער אסאך זאכן וואס אונז רעדן מיר שאלות, זענען שאלות זענען נייע שאלות, כ'האב נישט קיין נישט פיל גערעדט דערפון, איינע פון די זאכן איז געווען קאטשעקאלניקעס, איך האב עס געברענגט דא פארן ציבור, דאס האט מען אנטדעקט דא ווען ס'איז געקומען דא די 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 קאלומבוס קיין אמעריקע האט ער געזען ווי די אינדיאנער עסן מאכלים און משקאות, זיי גייען צו צו א בוים און זיי נעמען אראפ פון די בוים אזא מין, די בוים קוקט אויס אביסל ווי א cactus בוים, מען קען עס, די בוים קען אפילו וואקסן אין ניו יארק, אינטערעסאנט, איך האב שוין אמאל געזען דאס א מין בוים וואס די בוים האט אויף זיך נאר צו די בוים קומען פארשידענע מיני שרצים, און די שרצים וואס קומען דארט צו דעם הייסט קאטשעקאלניקעס, אזוי הייסט עס אין, אזוי רופן עס אן די פוסקים, אין ענגליש אדער רופט מען עס אן קירמיין, צו קירמין אזוי רופט מען עס אן אין ענגליש, וואס דאס איז א מין bug וואס ער איז פי כמה פון דער קרמיז, אזוי קרמיז דארף איך נוצן למשל צען bugs פאר א gallon למשל, ער נוץ איך איינס, נישט נאר איך נוץ איינס, אסאך א שענערע color, ס'איז ממש א הערליכע color, האט ער צוזאמגענומען די גאנצע די גאנצע די bugs, ער האט עס געטראגן קיין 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 פארטוגאל צוזאמען מיט אסאך אנדערע חיות ער האט געטראגן, ער האט געטראגן צוזאמען מיט זיך למשל א turkey, און מ'קען האבן א גאנצע שיעור אויף turkeys, און מ'קען עסן turkey, זייער אסאך זאכן וואס ער האט געברענגט איז דא שאלות, איין זאך איז געווען די קאטשעקאלניקעס, דאס האט מען געברענגט, יעצט ווי די קאטשעקאלניקעס אריינגעקומען דארט אין מציאות, candies איז דאך נישט געווען אין יוראפ, מ'פלעגט געשמועסט candies איז געווען נאר אין די אראבישע מדינות איז געווען צוקער, האט מען זיך געקענט afford ן צו האבן candies. אבער פאר מיר צוריק 400 יאר צוריק אין אייראפע, אין ליטע, קיין candies איז נישט געווען. נו ווי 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 האט מען געקענט נוצן די קרמיז? איז דעמאלטס אראפגעקומען באקאנט שטייט פאר אלע צדיקים אז נאך די גזירת ת"ח ות"ט איז אראפגעקומען א פתקא מן השמים אז אידן זאלן מאכן פרנסה פון ברוינפן. בעצם ברוינפן איז ווייס אדער געל. די סיבה וואס אונז היינט האבן געלע ברוינפן איז ווייל וויבאלד מ'לייגט אריין wood chips אדער מ'לייגט אריין אין פעסער וואס איז אביסל toasted אזוי באקומט עס א געלע קאליר. און אזוי די אבער נאטירליך ברוינפן איז ווייס ווייל ווען מ'טוט עס דיסטילן קומט נישט ארויס די קאליר. יעצט א מענטש מ'האט פריער געשמועסט א מענטש וויל עפעס עסן די אלף בית איז נעמט זיך מ'האט נישט קיין מייז מ'מוז זיך אריינלייגן אין תאוות אכילה פאר א מינוט אז נישט וועט מען נישט פארשטיין וואס דא גייט פאר פרעג א מורא'דיגע ק א מענטש וויל עפעס טרינקען דארף עס זיין presentable יעצט שטעלט זיך פאר א גייט אריין א שיכור א גוי קומט אריין אסאך אינזיידערס האבן דאך געהאט א פרנסה האט מען געהאט א א שענק זיידע שטייט דארטן ביי דעם counter אין די back האט ער אין back פון זיך 15 באטלעך גלאזערנע באטלעך מיט משקה און אלע משקה איז דורכזיכטיג. אבער די משקה קאסט 5 דאלער א באט א גלעזל, די משקה קאסט 50 דאלער א גלעזל, דאס קאסט 40 דאלער א גלעזל. איז איינער שטייט פון די זייט, אלעס איז דורכזיכטיג. די שווערסטע צו קויפן פאר א איד א טייערע spring וואסער איז ווען ער זעט נאך spring וואסער און ביליגער נעבן דעם, אלעס איז וואסער. די באטל איז 2 דאלער, ס'איז 3 דאלער, אלעס אלעס איז וואסער. דארף מען דאך מאכן עפעס א וועג וויאזוי מען קען דא כאפן דעם customer. ני טראכט זיך אריין. געקומען דער זיידע אויף א מורא'דיגע בייפאל. די פינף דאלערדיגע ברוינפן איז געווען ווייס. וואדקע, דאס איז די cheap. טייער האט מען אריינגעלייגט אביסל קרעמיז, ס'איז געווארן pink. און מ'האט עס גערופן ראזיאלע, היינט איז דא rosé וויין, מ'האט עס גערופן ראזי ראזיאלע, עפעס האט מען עס גערופן אז ס'איז קאלער rose, געווען pink. נאכדעם איז געווען א אנדערע special באטל וואס מ'האט געמאכט, ס'איז געווען זייער טייער, יעצט רעדן די פוסקים, מ'האט עס אויסגעמישט מעד, האניג, צוזאמען מיט די ראזיאל, עס געבט א שיינע רויטע קאליר, מען האט געזען די באטל און די שיכורים געקומען זייט די טייטשט זיך שוין, בורא נפש רב איז חסרונם מיט אלע זאכן אידן דארפן האבן פרנסה, פאר דעם קומען פאר דעם וויל די אלע חברה טרינקען זיי וויין, טשאק אפאר, אזוי זענען אריינגעקומען האבן זיי געזען דאס, אזוי האט דער עולם געקויפט דעם באטל. דארט איז אנגעקומען אין ליטע איז אנגעקומען דארט אין יענע צייט די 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 זאך, יעצט פשוט ברענגען א קאפ הייס וואסער קענען ווייזן פארן ציבור, so דאס איז זייער א שטארקע מינע רויט. ס'מוז זיין הייס וואסער. א hot cup. די שאלה איז וואס וואס טוט מען מיט דעם? יעצט, שוין כ'האב נישט ווייזן פארן ציבור דעם קאלער, מ'וועט שוין ווייזן דא דעם חידוש פון שלמה קלוגער. וואס טוט מען דא? יעצט די גר"א שרייבט אין שולחן ערוך שרייבט די גר"א די ווערטער. חזיתא לאו מילתא היא, און ער לייגט צו א מורא'דיגע לשון, דלא כהפרי חדש דטעה בזה, אזוי שארף. אפילו ביי דאורייתא, אפילו א באג, חזיתא נעמען אונז אן לאו מילתא, ס'איז נישט דא וואס צו רעדן, און פארטיג. מותר. אזוי שטייט. מצד השני, די חתם סופר ותלמידיו האבן יא געהאלטן זייער שטארק מיט די פרי חדש. זיי האבן געהאלטן אז וויבאלד די באג קומט פון א דבר אסור מן התורה, איז די לשון פון די חתם סופר, ער שרייבט אויף די גליון שולחן ערוך אין סימן קב אין יורה דעה, אין לזוז מפסקו של הפרי חדש, וממנו לא תזוע. אויב די באג א דאורייתא'דיגע באג זאלסט נישט אנרירן, אויב די באג א אויב די איסור איז דרבנן'דיגע איסור קענסטו יא אנרירן, ווייל די שאלה איז געווען פריער צוגעגאנגען צום פאריגע שאלה צו חזיתא מילתא צו חזיתא לאו מילתא. איז אזוי געפארן יארן לאנג, ביז מ'איז אנגעקומען צו די שאלה מ'וועט עס אויסשמועסן, איך קען עס נישט אויסשמועסן נאר ווען איך וועל עס ווייזן וועט מען פארשטיין. ווייז פשוט די קאליר וויאזוי ס'קוקט אויס, פארשטיין פון וואס מ'רעדט. יעצט דא די עכט דארף מען צומאלן דעם באג, איך האב נישט צומאלן, איך לייג אפאר הייס וואסער זיין אזוי אויכעט, לייגט אריין א ממש אפאר, איך דארף לייגן אביסל מער ווייל איך האב עס נישט צומאלן, ס'איז אפאר cockroaches אזוי ווי, כ'האף קיינער ווערט נישט פארעקלט פון דעם. און נאכדעם מ'קען זעהן, איך לייג ממש א משהו, ס'איז pink, ס'ווערט גייט ווערן שטארק רויט, ס'גייט ממש א ממש שטארק ווי א שטארקע רויטע grape juice ווערט עס, צומאלט עס אפילו נאך שטערקער, און דארף פשוט זיצן דא, יעצט זעט מען אז די באג געמאכט א חזיתא, מען קען עס, ס'ווערט גייט ווערן רויטער, ס'ווערט זיך פשוט איינעסן די קאליר, ווארט א מינוט צוויי, עסט זיך עס איין. יעצט אויב מ'האט געזען וואס דא גייט פאר, איך וויל פרעגן דעם עולם אזא שאלה, נאך מ'האט געזען וויאזוי מ'מאכט עס, יעצט קען מען פארשטיין א מנחת כהן. און איינמאל מ'האט הערן מנחת כהן מיין איך מ'האט האבן א שאלה די גאנצע שיעור ביז יעצט, און מ'וועט זיך מוזן גוט מוטשענען. באקאנט די מנחת כהן חוץ גדולתו איז באקאנט אז ער האט ארויסגעגעבן די ספרים אסאך בין השמשות צו אויך די חלק פון שער התערובות פון יורה דעה. מען קומט מיט א שאלה וואס ממש מען קען זיך נישט רירן נאך די שאלה איינמאל מען הערט עס, זאגט ער אזוי, די הלכה איז אזוי, קומט א איד, זעצט איר קענט זיך אינעווייניג מנחת כהן חלק ג' פרק ג' סימן קפ, יא קענסט לייגן דא, קומט א איד און ער קומט פאלט אריין עסן, לאמיר זאגן פאלט אריין מילך אין א chicken soup, קאלט אן א דיין אינגאנצן פארלוירן, זאגט דער דיין הער אויס, ס'איז 60 קעגן די מילך, כשר, דאס פארשטייט יעדער איינער. וואס טוט זיך אז ס'פאלט אריין אין דעם טאפ נישט מילך, ס'פאלט אריין א שטיקל American cheese, א box American cheese. קאלט מען דעם דיין, זאגט דיין אזוי, ס'איז 60 קעגן די טשיז? יא. די טשיז מוזטו אבער ארויסנעמען. פארוואס מוז איך ארויסנעמען די טשיז? ס'איז דאך דא בטל. יא, בטל מיינט אז די זאך וואס איך זע נישט. וואס דא איז עס די זאך זעסט דאך נישט, די שאלה וויאזוי קען איך האבן, ס'האט דאך דא א טעם, טעם איז נישט דא ווייל כ'האב מער ווי 60. איסור עשה איז נישט דא ווייל כ'האב רוב, בקיצור נישט אריינגיין אין די לומדות יעצט צו דארף צוקומען צו וואס פונקט א ביטול בסמך וויאזוי ס'ארבעט אבער בקיצור כ'טאר עס נישט זעהן, כולי עלמא מודים ווען ס'פאלט אריין א א שטיקל פלייש אין א טאפ מילך און מ'זעהט שטעקט זיך אויס א chicken bone איז נישט דא וואס צו רעדן, ס'נישט דא קיין וועג שבעולם דאס מתיר צו זיין, נאך מער אסאך פוסקים האלטן אז אפילו מ'זעהט עס נישט איז דא א וועג וויאזוי מ'קען עס ארויסנעמען סימן צדיק ח' מיט קאלט וואסער מיט הייס וואסער, בקיצור, ביטול ארבעט נאר ווען מען קען נישט זעהן די איסור, מען זעהט די איסור איז פשוט. וואס טוט זיך אזוי, עס קומט א איד, א מנחת כהן'ס א שאלה, עס קומט א איד, ער קאלערט, דא קען מען זעהן colored קרמיז רויט, light grape juice color, קען עס מאכן מער אבער דאס איז מער ווייט פריער. וואס זעהט דער עולם דא? אויב זעהט מען דא רויט, וואס טייטש מען זעהט רויט? מען זעהט בלוט פון דעם bug. גערעכט אז דער bug איז בטל בסמך, ווייל כ'האב געלייגט אינגאנצן פינף זעקס bugs אין דעם גאנצן גלעזל, דאס ווערט בטל בסמך, נישט קיין שום נישט קיין שום ספק. וואס טייטש בטל בסמך? אז איך זעה אים נישט. וואס מיינט coloring? אז איך זעה אים. ווייל אויב זעה איך אים נישט לייגסט איך אים נישט אריין. יעצט יעדער איד וואס walk ט דורך דא, וואס זאגט ער? יעצט זעהט מען דאך שוין דעם סוד. וואס וואס זעהט ער עכט? ער זעהט וואסער מיט בלוט פון cockroaches. דא זעהט ער. איי עס ווערט בטל בסמך? יא, אבער די חזיתא זאגט מיר אז ס'איז דא. נו וואס איז אנדערש ווי עס פאלט אריין American cheese אין א טאפ זופ? ווילאנג איך זעה די טשיז העלפט נישט קיין ביטול. אלע פוסקים פאר אים קומען מחדש זיין צו ס'איז דא ביטול, חזיתא מילתא, ווי גייט אריין חזיתא? כ'האב דא א bug. קלאר? דער bug דארף בטל ווערן בסמך? יא. אן חזיתא. ער ווערט בטל? ניין. ער איז דא. וואס? וואס? פיין. ס'איז נישט קיין נפקא מינה, אבער די ניכר האיסור שרייט. ס'איז ניכר האיסור. כ'קען נישט ארויסנעמען די פשט, זאגט ער מיט די קליינע פיש, מיט די קליינע פיש מיינסט דאך, איינע פון די טייערע, אבער פשוט זאגט ער א ניכר האיסור טייטש, ווילאנג ס'איז ניכר נישט דא קיין ביטול. איז די פרי מגדים אויפן פלאץ אין סימן קב, און פרי מגדים ברענגט ער אויפן שטיקל מנחת כהן, זאגט ער ער פארשטייט אויך נישט די אלע מתירים, ווייל איינמאל ס'איז ניכר, איך נישט וואס איז דאך coloring, סאו אן אריינגיין אין די שאלה צו חזיתא מילתא צו חזיתא לאו מילתא, ס'איז א לומדישע שאלה אין חושן משפט, א לומדישע שאלה אין הלכות ערלה, הלכות איסור הנאה. דא גייען מיר צוריק צו חלק א', ביטול קען נישט געשען ווען מען זעט די איסור. זייער פשוט. וואס פרעגט איר? ס'איז נישט, ווארט, איך זעה דאך א color. איך פארשטיי אבער אבער זאגט דער מנחת כהן אז וויבאלד די גאנצע זאך שרייט bug איז נישט שייך צו זאגן ביטול. ווייל איך, למשל, דא וואלט ווען געווען למשל גרינע color, purple color, געלע color, הער איך וואס איר זאגט. ס'דא צוויי מיני בטל'ס. ס'דא איין בטל איז בטל טעם, ס'זאל נישט האבן קיין טעם, דאס איז איין זאך. נאכדעם נאך א זאך איז אפילו ס'ווערט בטל אין טעם טאר נישט זיין ניכר די איסור. די איסור טאר נישט זיין ניכר. א וואס טייטש ביטול? תערובות. א זאך איז זיך מתערב, דא א תערובות, תערובות איז ווערט בטל. אבער מקום וואס איז ניכר ווי איך גיי און ווי איך שטיי די איסור איז דאך נישט שייך תערובות, איז דאך עס ניכר. איז דאס אז מ'קען נישט ארויסנעמען ווען ס'איז ניכר, דאס איז א נייע שאלה. but מ'רעדט פון מנטרים, אבער פשוט איז די היתר פון סמך געבויט קודם אויף תערובות, קודם זיין א תערובות, נאך דא א תערובות האמער א חלק פון טעם, האמער א חלק פון טעם, גייט מען מיט סמך, אבער קודם דארף זיין א תערובות, נישטא קיין תערובות נישט וואס צו רעדן. יעצט רעדנדיג פון דעם, אויב האט מען צוגעגאנגען מיט די מהלך פון אויסשמועסן אז בעצם דער bug איז מותר בעצם נפרח מציפורן איז גוט, ווייל ס'מעג זיין ניכר, ווייל ניכר איז זיין א תערובות, און ס'איז שוין נישט קיין bug, אבער פשוט ווי די מנחת כהן לערנט, אויב ס'איז ניכר א color איז די ערגסטע וואס קען זיין. איך גיי שוין אויסשמועסן די היתרים, כ'האב הנאה פשוט דער עולם איז אזוי, נעמט זיך אן פאר די היתרים, איך יעצט די שבילי דוד שרייבט שרייבט קלאר איך פארשטיי נישט די די חידוש פון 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 מנחת כהן, ווייל ער טענה'ט אז כולי עלמא מודה אז עפעס טעם דארף אויך זיין, זאגט ער די bug איז זיך בעצם צומאלן, ער רעדט פון דעם, אבער איך זאג פאר אים עפעס אפאר אנדערע היתרים, איך גיי מער הנאה האבן פון פון די אנדערע. ר' שלמה קלוגער אליין, א איד פרעגט אים אן אודות די ברוינפן, די ראזעלילע, די ראזיאלע, וואס מען לייגט אריין דעם קאטשעקאלן זייט וואס מען מאכט פרנסה, שרייבט מען א ספר מאי נידער שרייבט ער דעם ספר דארט אזוי, אין דף סמך בית, שרייבט ער אזוי, אז דאס וואס מען טענה'ט ניכר האיסור, זאגט ער ווען איז ניכר האיסור? ניכר האיסור איז פשט ווען איך זעה די טשיז אין די זופ. דא וואס זעה איך? איך זעה נישט קיין bug, איך זעה רויט. רויט קען קומען פון beets, רויט קען קומען פון צוויקל, רויט קען קומען פון פופציג אנדערע זאכן, רויט קען קומען נאך מער, רויט קען אפילו קומען פון די אנדערע, פון די קרמיז, ס'מוז נישט קומען פון קאטשעקאלניקע. יעצט יעצט ווען איז ניכר האיסור א איסור? ווען איך זעה מיט די אויגן דעם איסור. אבער יעדע מאל איך זעה א color וואס אונז ווייסן מיר אז די color פער צופאל קומט פון א איסור, עס קען זיין. אבער וויבאלד די color קען דאך אויך קומען פון א היתר, און די color קען דאך אויך קומען פון פון אפילו פון א איסור אדער פון א אנדערע, בקיצור איך קען נישט וויסן, דא האט דער עולם געזען די גאנצע געשעפט, ווייסט פון וואס ס'קומט, אבער סתם דער מענטש ווייסט נישט. איז דא און שפעטער אין ספר מנחת קנאות אין די השמטות פרעגט נאר איד איז אמת דער רב האט מתיר געווען ווייל מ'קען נישט, זאגט ער יא ס'איז הלכה למעשה נישט צו מאכן אז דאס אז אז ניכר די פראבלעם איז פון איך זעה דעם שטיקל באדעם פון דעם פון דעם נבילה די שטיקל פלייש איך זעה נישט קיין שטיקל פלייש איך זעה אז דאס איז א יוצא און איך קען ענטפערן אפאר זאכן פון דעם פון דעם רעדט מען נישט. די שאלה איז א חשיבות. חסיד בעצם די יסוד פון חסיד עליו מילסי בעצם איז געבויט אויף א זאך א מענטש גנב'עט צמר ער color ט עס אביסל ס'הייסט א שינוי צו מ'רעכנט זיך בכלל מיט א color. אבער וויאזוי עס זאל נאר זיין דאס איז די חידוש פון רבי שלמה. באקאנט אז עס איז שווער ס'איז א שווערע זאך. וואס זאגט איר? יא, די שאלה איז צו די חזית האט א חשיבות לגבי איסור והיתר. די גמרא רעדט פון חושן משפט, די רמב ם וויל עס אריינשלעפן אויף הנאה, און די פוסקים זענען מתיר, ווי למשל די גרא האלט עס האט נישט קיין שום שייכות צו יורה דעה, עס איז נישט קיין יורה דעה שאלה, דאס איז א שאלה פון חושן משפט שאלה לגבי שינוי, ס'הייסט א שינוי צו נישט, האט נישט קיין שייכות, ס'קומט נישט אן די שאלה פון יורה דעה. יעצט, וויאזוי עס זאל נאר זיין לאמיר נישט, א חידוש, זאגט דאך נאך אז די דברי חיים, ווען פרעגט קומט צו אן עגונה שאלה פלעגט ער אייביג זאגן אזוי אז ווען בדרך כלל פלעגט רבי שלמה קלוגער דאך א מורא'דיגע מחמיר געווען, און רבי שלמה קלוגער איז מחמיר, דארף איינער מתיר זיין, שלמה איז שוין א מורא'דיגע מתיר, שלמה איז מתיר, דארף איינער מחמיר זיין. האט אמאל זיך אויסגעדרוקט ר' חיים, וואס זאל איך טון, איך האב באקומען דא א בריוו פון שלום איישע וואס ער איז מתיר, און רבי שלמה קלוגער איז מחמיר, וואס זאל איך יעצט טון, איך מיין ס'איז דא איז עפעס א חידוש פון א זאך אז דאס איז פארקערט, שלמה קלוגער איז א מתיר, ער לאזט די קאטשעקאלניקעס, קומט אבער די שלום אייש פון די תשובות און פרעגט אים אן וועגן די געשעפט, אידן מאכן געשעפט מיט דעם וויין, זאגט ער אזוי, די חשש די פרי מגדים זאגט אז ס'איז ניכר איסור איז א מורא'דיגע שטארקע חשש, און די איינציגסטע היתר וואס איך קען טרעפן זאגט ער איז, אז אויב די באג איז שוין אלט י"ב חודש, איז בעצם די באג מער נישט קיין איסור, בעצם, ממילא אז ס'איז נישט קיין איסור איז נישטא קיין ניכר איסור ווייל ס'איז גארנישט ניכר. די פראבלעם איז אז זאגט ער אז איך ווייס נישט ווי אלט דער באג איז, קומט אויס יעדע מאל איך טרינק דער וויין איז א ספק ספיקא, ספק צו דער באג איז אלט י"ב חודש, אפילו דעם צלוימער אז ס'איז יא י"ב חודש, ספק צו דאס הייסט חזיתא מילתא צו חזיתא לאו מילתא, ממילא ספק ספיקא קען מען עס טרינקען, איך פארשטיי נאר דער איד וואס גייט אריין טרינקען אין געשעפט, ווייל ער מעג עס טרינקען ספק ספיקא, אבער דער איד וואס לייגט עס אריין אין bottle, האלט אז די ש"ך קלאר אינו נותן ספק ספיקא בידיים, און וויאזוי קען מען עס אריינלייגן לכתחילה אין די bottle, ביז ביז שפעטער שפעטער געדויערט באקומען א פאטענט פאר דעם, אבער כדאי ער איז מחמיר ווייל ער האלט ער טוט זיך יא רעכענען די חלק ניכר איסור, און ער זאגט אויב ס'איז י"ב חודש איז בכלל נישט קיין איסור, נישט קיין איסור, דארף מען דעם נישט מורא האבן. כ'זאג נאך איין אינטערעסאנטע שאלה, נאכן צוגיין צו די למעשה, ס'איז געווען ממש פארן קריג, און ס'האט זיך יעצט געוויזן פון דעם גלעזל, אה. איז שוין סאך darker דא און סאך darker דער רויט, די bugs וועגן דיך מער, זעצט זיך די bugs אונטן. יעצט האלט מען איין שמועסן אז די היתר פון די bug איז בטל בסמך, איז דא א תשובה ספר פון א גרויסע גאון געהייסן תפארת צבי האט ער געהייסן, וואס ער דער תפארת צבי געווען אין זאמשטאט, איז געווען א גרויסע גרויסע עילוי געווען, און אזוי וואס מען רעדט דא פשוט פארשטיין אז ס'איז געווען די גרויסע פרשה פון איציקל האמבורגער איז געווען די גרויסע פרשה ביי די גט פון די בקיצור די מעשה ווייס איך פון יעדע מעשה אז נישט דא געהאט א מורא'דיגע חידוש נאר די בידה אז איין שליח דבר עבירה טייטש אז א מענטש שיקט א שליח און ס'איז אן עבירה ווערט די שליח בטל ס'הייסט למשל א מענטש וויל געבן א גט בעל כרחו אבער על פי הלכה מעג מען נישט געבן דעם גט און נישט אז מ'האט געגעבן דעם גט ווייל די שליח ווערט אויס שליח איין שליח דבר עבירה טייטש די שליחות ווערט די מעשה ווערט אויך בטל א חידוש פון רבי יהודה און געשריבן דעם אסאך אסאך תשובות א גרויסע געטועכץ געווען בימיו קעגן רבי איציקל האמבורגער א גרויסע מערכה געווען זיי זיך רבנים געהאט זייער אסאך טענות אויף די תשובה, כי די מיט טענות תשובה די תשובות און שרייבט סוף ימיו ווייל ס'האט אלע רבנים צוריקגעצויגן, אריכות הדברים, און די חידוש איז אז רבי יהודה דעמאלטס בימיו האט ער געמוזט שרייבן מיט איינעם ברירים וועגן דעם וועגן דעם וועגן די ענין, האט ער אויסגעוועלט דער רבי צבי, געשריבן צו אים בריוון, ווען רבי צבי איז געווען אינגאנצן 26 יאר אלט, זיך פארשטעלן, אלע גדולי הדור פון יענע תקופה האט רבי יהודה נישט געענטפערט, נאר פאר אים, ס'איז א גרויסע פלא פון א גאל, כ'האב געזען א אינטערעסאנטע מנהג פון אים, כ'וויל דא קוקט ארויס די גליונות פון פון ר' בעריש ווייס שרייבט אייביג צדיקים שרייבט ער עפעס א מקור פון א אינטערעסאנטע מעשה זאגט ער אז ער פלעגט אייביג גיין צו צום עמוד פלעגט דאווענען פארן עמוד בדרך כלל אין בית מדרש אלס בעל תפילה איינמאל האט ער נישט ער פלעגט צוויי מאל א יאר נישט דאווענען ביי די יארצייט פון זיין מאמע און די יארצייט פון זיין טאטע נו וואס איז פשט? פלעגט ער זאגן ווייל ער זעט אייביג ס'גייט צום עמוד און ס'הייבט אן צו גיין פעטש ווייל מענטשן וואו א וויילע מ'האט זיך אנגעהויבן צו שלאגן, ס'איז געווען איין עמוד, קדיש נישט געקענט צוטיילן אמאל, וויל ער ווייזן פארן עולם אז אויב ער אלס רב דאווענט נישט פארן טאטן פארן עמוד זאלן זיך די אלע אלע בארואיגן אז ס'איז נישט ס'איז נישט אזוי געפערליך, האט ער דיין תשובה פאר די שאלה, די שאלה איז אזוי, אז מ'האט געלייגט די מ'האט געלייגט די די box האט מען געלייגט אונטן פונעם גלעזל, און זעצט זיך אראפ אונטן, יעצט ווער די box ליגט אלץ שענער ווערט די color, ווערט ס'ווערט שוין רויטער און רויטער ווי לאנג ווי ווייט מ'גייט, קומט אויס דער ערשטער איד וואס טרינקט האט סמך. אבער מען קומט אן אונטן, און די bottle זיצט ווייטער. איז עס נישט דא קיין סמך ווייל ס'ווערט ווייניגער און ווייניגער די bottle און די bugs ליגן אונטן. איז די שאלה וואס ער פרעגט דארט, און איז מעריך דעם באריכות, קוקט אריין סימן ע"ג, אז יעדע מאל דא באטלעך, גערעכט אז מעג עס טרינקען, אבער עס קען דאך אנקומען צו א מצב וואס גייט נישט זיין קיין סמך. קומט ער אן מיט די חידוש, ניין אז די באגס זענען יבש אינגאנצן, ס'איז בכלל נישט קיין איסור, און מ'זעט ער איז בכלל נישט מתייחס בכלל אין די ענין פון חזיתות, ס'באדערט אים בכלל נישט, ער די גאנצע שאלה פון עסן, ס'איז טרוקן, קיינער רעדט נישט פון דעם, שוין דאס איז פשוט. אויך א תשובה אין שערי צדק, נעם איך נישט אריין, לאמיר צוגיין צום ענין דא. איז אזוי, דא איז געווען איינער פון, אמאל נישט קיין פרידזשערס און קיין פריזערס, די איינציגע וועג צו קענען האבן פלייש איז געווען מען האט עס אויפעסן אויפן פלאץ אדער זאלצן אדער מאכן טרוקן, איינע פון דעם איז געווען א מורא'דיגע חידוש האט געהייסן סאלאמי, סאלאמי האט אין זיך צוויי חלקים די סאלאמי, קודם זאגן ערשטע חלק איז אז א יעדע butcher האט שטיקלעך וואס מ'קען נישט פארקויפן, און פארשידענע מיני שטיקלעך וואס וויאזוי הייסט עס נאר, האט אמאל א איד געזאגט א עלטערע איד זאגט ער איך בעט דיך עס נישט קיין סאלאמי זאגט ער ווייל ער האט געארבעט אמאל דארטן פופציג יאר צוריק, ער האט אריינגעלייגט אין די blender די פלייש מיט א בעזעם. פרעג איך מיט א בעזעם? מיט א שאוול? ניין מיט א בעזעם זאגט ער ווייל פשט איז א גרויסער butcher מען שניידט אראפ שטיקלעך אלע scrap ווי וואס טוט מען דערמיט ס'איז פלייש מ'קען עס נישט פארקויפן לייגט עס אין א גרויסער blender מען צומאלט עס אלעס אלעס וואס איר קענט נאר טראכטן פון מחוט ועד שרוך נעל וואס איר קענט נאר טראכטן מען צומאלט עס און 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 נאכדעם ווערט עס איז דאך פלייש למעשה איז דאך פראטין מ'קען עס עסן די פראבלעם איז אבער אז עס קוקט דאך אויס געפערליך. פאר דעם האבן זיי ממציא געווען אז מען קאלערט frankfurters און סאלאמי רויט, אזוי זעסטו נישט וואס דו עסט. דא איז די מעלה פון דעם סימא, כדי מען זאל ווערן זאט טאר מען נישט זען. אזוי אז מען זעט נישט okay איז אלעס מסודר. אויב וואלט די frank געווען נישט געקאלערט וואלט מען געעפנט אויך, מען וואלט געזען וואס דא טוט זיך, מען זאגט רבי איד איך ס'איז מכת ערב דא איז נישט וואס צו רעדן. על כל פנים, אזוי געווען. היינט ברוך השם, איך וויל נישט וועקן דעם עולם, היינט איז ברוך השם בעסער, זיי זאגן אז ס'איז דא USDA נעמט קער, ס'איז דא, אזוי זאגן זיי, ס'האבן שוין היינט מענטשן וואס נעמען קער פון די דאקטער פאוטשי וחביריו זיי נעמען שוין קער, מ'קען קען דארף ס'איז רואיג שוין, אבער אמאל איז געווען סאך פון די סטאנדארטן זענען געווען סאך סאך שוואכער, און די שאלה איז דא א תשובה מנחת יצחק וואס א איד אין חלק ג' וואס א איד זאגט אים אז איך מאך פאר פרנסה מאך איך סאלאמי, איז סאלאמי געווען מ'האט געדארפט מאכן די סאלאמי רויט, ווייל די סיבה וואס מ'מאכט רויט סאלאמי איז נישט ווייל ס'זאל זיין גוט, פשוט מ'זאל נישט כדי שלא כדי שלא יבייש מי שאין לו מאכט מען עס רויט, און און שוין, און און זאגט מיר זיצן פונעם קודם, הער אויף, ס'איז א שאלה פון באגס, מאך נישט רויט. זאגט דער איד, אז איך מאך נישט די סאלאמי רויט, קויף איך נישט קיין איין slice. נישט דא וואס צו רעדן. דער רב דארף טרעפן א היתר. גייט אריין דער זיצונג אין די שאלה, און ער זאגט אזוי דארט, ער זאגט אזוי, אז למעשה, האט מען פריער געשמועסט רוב פוסקים זענען מתיר דעם באג, דא איז טענה א פראבלעם פון ניכר איסור, און די אלע וואס זאגן ניכר איסור איז נישט קיין פראבלעם, זאגן זיי וויבאלד אז בעצם דער עצם באג איז שוין געווארן היתר. די פראבלעם איז נאר ספק ספיקא, אפשר איז עס נישט אלט י"ב חודש, וואלט געווען כדאי מען זאל מאכן די זאלסט קויפן א באטל באגס, זאלסט עס האלטן ביי דיר אין דיין געשעפט פאר 12 חדשים, נאך 12 חדשים זעמער ברור אז אז ס'איז י"ב חודש, און די גאנצע פראבלעם פון די שואל ומשיב איז געווען אז מ'טאר נישט מאכן ווייל אין עושין ספק ספיקא בידיים, but אויב וועסטו גיין זיין ברור אז ס'איז אז ס'איז אלט י"ב חודש, צומאל עס אריין אין די סאלאמי נאך י"ב חודש, אנדערע די חידוש איז פון פון א מורא'דיגע חידוש, פרעג איינעם א חידה, היכי תמצא אז א כשרות ארגאניזאציע געט הכשרים אויף באגס? מורא'דיגע היכי תמצא. היכי תמצא איז אז מ'דארף קאלערן מיט קאטשעקאלניקעס, וועט גיין דער בעל מכשירים געבן כשרות זיגלעך אויף באגס וואס זיי זענען ברור ס'אלט י"ב חודש, און דעמאלס ווערט עס כשר, ס'איז א אינטערעסאנטע מין מציאות, פארשטייט זיך מ'מוז עס אויסמישן, מ'קען רעדט נישט דא מיט עסן די באג מיט די מויל, מיט תערובות מוז עס זיין, אבער וואס לאזט מ'לאזט י"ב חודש, אזוי קען מען עס נוצן, דא שרייבט ער דארטן זי האט דאך אויך א שאלה מיט shellac מיט די candy זאל שיינען זאגט ער אויך פאר די היינטיגע אודווארי רב זאגט ער דארט פאר ר' שמואל דוד די אודווארי הכשר זאגט ער אויך דארט לייג אריין דארט לייג מאך זיך א י"ב חודש דעמאלטס דעמאלטס איז נישט די פראבלעם יעצט פשוט קוקט עפעס אויס מ'האלט דא אז די באקס קוקט עפעס אויס דעת בעל הבית אז ס'איז אסור און יעצט שטייען מיר דא אז ס'איז מותר און א חילוק פון אז די באטל האב איך ביי מיר שוין בערך דריי יאר ס'איז זיכער אויסגעהאלטן די באטל און איך מיין אז די גאנצע נאך נישט די שיעור נאכנישט פערטיג איך מיין איך גיי יעצט זאגן פאר איינעם איך געב הונדערט דאלער עס קען עס אויסטרינקען איך מיין אז דא איז מען נאכנישט איבערצייגט. און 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 ביז דערווייל זעט מען נישט זעט מען נישט עפעס א גרויסן איסור, מען קען נישט טרעפן דעם גרויסן בער דא, כ'מיין ממה נפשך, אדער איז חזית לאו מילתא, אדער אפילו ס'איז מילתא איז איז נישט ניכר איסור, אפילו ס'איז ניכר איסור איז עס י"ב חודש, בקיצור ס'איז ממש ס'איז ממש מהודר, הלוואי זאלן אלע עסן זיין זאגן האבן אזויפיל היתרים, אבער למעשה וויל דער עולם עס נישט עסן, דארף דאך האבן א סיבה. למעשה נישט דא כמעט קיין איין הכשר ארגאניזאציע, אפגעזען ווי ליבעראל לינק זי זאל זיין, זאל געבן הכשרים אויף באגס. אפגעוואנדן, איי, ס ס ס, מיר קומט דאך יעצט אז ס ס ס, אז וואס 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 איז די איי, דא אפאר הסברים, איין הסבר איז פשוט, זייער פשוט און פראסט, די עולם וועט הערן אז אין באטל ליגט באגס און נישט וואס צו רעדן, קען זיין כשר ביז מארגן, קיינער נישט אז ס'איז דא פאר די consumer, אויף דא עפעס נאך צוויי תירוצים, א רוחניות'דיגע תירוץ אויף דעם איז, א תשובה אין שבט הלוי חלק ח', די לוי רעדט וועגן דעם באגס, זאגט איינער איך גיי מאכן כשר'ע באגס, מ'וועט עס מ'וועט עס י"ב חודש, מ'וועט עס מ'וועט עס מ'וועט עס. זאגט דארט אויף דעם דער ר' יהושע הלוי א חידוש, כ'מיין ס'איז א הימלישע חידוש ווייל ס'שטייט דאך נישט אז אפילו לאמיר זאגן bugs מעג מען עסן ס'איז י"ב חודש, אבער דאס אז די נפש פון א מענטש ווערט, א מענטש עסט איסורים, ער עסט שרצים, ווערט זיין נפש, דאס דאס געשענט אפילו מיט כשר'ע bugs אויך, ס'איז א חידוש ווייל בעצם שולחן ערוך איז מבאר אז ס'איז אסור איז אסור מותר איז מותר, ס'איז א גרויסע פלא, עס איז קלאר זאגט ער פונקט ווי די הלכה דארטן זעט מען אז א ילד זאל נישט יונק זיין פון א נכריה, נכריה זאגט דארטן לשון רש"י וואס איז מפ א מענטש עסט bugs, אפילו כשר'ע bugs, ס'איז א חידוש ווייל למעשה קודם מ'האט פריער געשמועסט ביי די מ'האט דאך עס געגעסן, און צווייטנס ס'איז דאך מותר, ס'איז זייער שווער אזוי צו זאגן, אבער די עיקר סיבה וואס ס'איז נישט געווען נוגע איז ווייל ס'איז ארויסגעקומען סאך א בעסערע קאליר ווי דעם, און די קאליר האט געהייסן red 40. איך זאג פון אויבן נישט טאלטשעס הדברים, די bugs האט מען געמאכט לאמיר זאגן אין די פערציגערס פופציגערס, נאכדעם האט אנגעהויבן אריינצוקומען chemicals, און מ'האט אנגעהויבן צו מאכן רויט עסן מיט chemicals וואס זענען artificial, artificial chemicals האט א מורא'דיגע מעלה אין כשרות, פאר צוויי סיבות, ערשטע סיבה איז, ס'איז געמאכט פון chemicals וואס קיין איין chemical קען מען נישט עסן, ס'איז שאור לאכילה, מ'רעדט דא ממש פון פון poisoned. עד היכן הדברים מגיעים, red 40 איז אפיציעל ביי די רעגירונג א סם, אפיציעל, נאר די סיבה וואס מ'מעג עס עסן איז ווייל זיי האבן אויסגערעכנט א calculation אז יעדע מענטש עסט נאר זייער נאר לאמיר זאגן צוויי דריי candies א חודש בערך, און אין אזא low level שאדט עס נישט. פארדעם איז עס מותר. כאטש א מענטש עסט חמרים red 40 ס'איז ממש סם. היינט ווילן זיי עס אויפהערן באלד אויסשמועסן און זאגן ס'ברענגט ADHD אבער אמאל איז געווען אזוי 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 האט מען געטון. זאגן מיר צו מאכן red 40, red 40 פאר די הכשרים איז צוויי מורא'דיגע מעלות. ערשטע מעלה פון הכשרים איז ווייל די עצם chemical קען מען נישט עסן, ס'איז א מורא'דיגע מעלה, ס'איז א מורא'דיגע מעלה, ווייל ווייל ס'איז כשר. נאך א מעלה איז אפילו אין תמצא לומר אז מ'קען נישט עסן די chemical, chemical red 40 געשענט נישט פון א קאליר. מאך זיין פארן עולם מ'זאל זען, ווייל מ'זעט אז עס שטייט כאפט מען עס נישט דא. מ'נעמט א דורכזיכטיגע liquid, ס'איז דורכזיכטיג, אפילו לאמיר זאגן דאס זאל זיין א איסור, ס'איז נישט, אבער למשל, למשל שימור פון דבר אחר, למשל. למשל זיין שיעור פון דבר אחר. יעצט, נאך א נאך א דורכזיכטיגע chemical, איינס מיטן צווייטן, אפילו איז אויך א שיעור פון דבר אחר, מען שטעלט אן איינס מיטן צווייטן, די chemical reaction מאכט עס רויט. און און עס האט נישט קיין שום שייכות ווי ס'קומט, ס'קומט עס אזוי, אויב למשל עס איז דבר אחר, לאמיר זאגן, און לאמיר זאגן חזיתא מילתא, וואס הייסט חזיתא מילתא? אז איך זע די דבר אחר, וואס איז דבר אחר? דאס. די red אליין האט נישט קיין שום, די chemical red 40 האט נישט קיין שום שייכות, און די חידוש איז נאך מער, און ס'גייט ס'גייט, איך זוך איינער חלילה וחס פון די asthma דא, כ'האף ניין, ברוך השם, נישט איך האב עס נישט געמאכט, מען גיסט אריין נאך א chemical אין דעם, יא, קען איך עס מאכן אויס, איך קען מאכן צוריק אויס דעם קאלער צו צוריק ווייס. paint. יעצט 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 אנדערע ווערטער קומט אויס אנדערע קומט אויס די גאנצע זאך איז paint אויב ס'איז paint איך פון ווי ס'קומט איך וויל נישט טראג עס ארויס אה דאס איז א עקסטערע שמועס אבער אבער איך וויל נאר ווייזן אז ס'איז א גרויסע חילוק די עכטע קאליר זעהט מען דעם bug. רבי שלמה קוק האט נאר געטענה'ט איך זעה נישט די bug ווייל ס'קען די רויט קומט פון beets אבער אונז זעהן מיר די נאטירליכע קאליר וואס די באשעפער האט אים געגעבן. artificial coloring קומט נישט פון קיין קאליר. red 40 איז נישט אמאל געטראפן עפעס א רויט פון א tangerine און מ'האט אים ארויסגעקוועטשט. מ'האט אויסגעמישט 50 סמים און ס'איז ארויסגעקומען פון זיך, מ'האט געזעהן דורכזיכטיגע זאכן, ס'איז ארויסגעקומען רויט. א חידוש הבריאה. יעצט נאך א שווערערע קאליר איז blue, מ'רעדט פון blue איז א חידוש. האלט נאך קודם ביי רויט, קודם גיין צו blue. יעצט יעצט איינמאל ס'קומט ארויס red 40 און מ'הייבט אן צו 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 מאכן red 40 איז די שאלה אראפ פון טיש, ווייל red 40 איז גרינגער, געשמאקער און ס'איז נישטא קיין bugs, ס'איז ממש מחיה. די לעצטע די לעצטע פופצן יאר איז געווארן א גרויסע אויפוואכונג ביים ציבור, געענדיגט מיט די אלע דאס, מ'גייט עסן געזונט. היינט כהיום יום ווען א מענטש פארקויפט צוויי מיני lollies, איינס שטייט רויטע גרויסע lollies, נעבן דא א lolly ס'איז א בלאסע געלע lolly, מיט גרויסע ווערטער natural. אסאך מענטשן זענען נישט נאר זיי גייען אויסוועלן די natural, זיי זענען וויליג צו צאלן אפילו מער געלט אויפן סמך פון די אויסקוק. די marketing פון עסן האט זיך אסאך געטוישט, די עולם איז זאט געווארן פון עסן garbage, די עולם האט זיך געטוישט. און איינע פון די זאכן וואס וואס די גרעסטע מערכה אויף עסן איז געווען אלע יארן איז געווען די red 40, ווייל די red 40 בעצם איז א poison, כ'מיין בעצם, נאר די היתר איז אז אז מ'עסט ווייניג, דאס דאס איז די היתר. יעצט האב אנגעהויבן צוריק צו גיין צו natural coloring, יעצט ווען א בעל מכשיר וויל צוגיין צו natural coloring, דאס איז געשען די לעצטע פאר יאר, natural coloring דארף מען קומען פון ערגעץ. ס'טייטש natural coloring, נישט מ'וועט אויסמישן צוויי זאכן ס'וועט ארויסקומען א קאליר, מ'דארף טרעפן א זאך וואס איז בעצם די קאליר און ארויסקוועטשן פון אים די קאליר. so אונז קען מען נאר מאכן רויט אבער אפאר עצות. עצה א' איז די bugs, מורא'דיגע עצה. ס'איז עכט. צווייטע צווייטע עצה איז צוויקל, beets, ארויסנעמען די רויטקייט פון די beets. די נאך א עצה די טוט א גרויסע שאלה אין יוראפ איז זייער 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 נוגע אין פראנקרייך איז מורא'דיג נוגע רויט מאכן פון חרצנים פון יין נסך דארט דא זייער אסאך טרויבן די carbonate קוועטשט מען אויס און מאכט דערפון א רויטקייט און מען קען מאכן פון דעם רויט און די משגיחים מיט די כשרות וועלט הייבט אן צוריק צו גיין צו נאטירליך די עולם וויל צוריק גיין צו די צו די נאטירליך אטאמאטיש דער bug איז ביים טיר, ער איז ביים טיר, ער וויל אריינקומען דא ווייל ער האט נישט וואס צו רעדן, די color וואס דער bug געט קען גארנישט compete ן, גארנישט, מען קען מאכן דעם אלע מיני קאלירן, זייער אינטערעסאנט, מען קען מאכן אלע מיני קאלירן, יעצט דא קומט דא קומט אריין די שאלה, יעצט די גוטע נייעס איז אז וויבאלד די אמעריקאנער government לאזט נישט אז מען זאל לייגן עסן וואס מען וויל, די זעלבע זאך די אייראפעאישע רעגירונג אויך דארף מען שרייבן ingredients, יעצט נישט אז מען קען על פי הלכה trust ן די ingredients, נאר מען קען וויסן ווען נישט צו אבאכט געבן די ingredients, למשל אויב שטייט אין אמעריקע אויף יעדע אויף א bottle natural red for, for מיינט bugs, וואס מיינט עס? natural for tree איז א אנדערע, אין יוראפ איז גרינגער, אין יוראפ איז האבן זיך זייער מורא מיט אריינלייגן וואס מען וויל אין די עסן, האבן זיי געמאכט א געזעץ אין גאנצן EU אז יעדע ingredient מיט וואס א chemical דארף האבן א number, אזוי קען מען וויסן וואס די number איז, so עס הייבט זיך אן מיט א E, E מיט א number, אלע E's פון 100 ביז 200 זענען colors. so זאגן פשוט פארן עולם זאל וויסן ווער ס'זעט אמאל אזוי, אויב שטייט אויף א bottle one twenty E איז עס די bugs, one sixty three E איז עס יין נסך, זיי שרייבן נישט grapes, זיי שרייבן color, natural coloring E one sixty two, זיי האבן א ווארע וואס דאס מיינט, דער וואס ווייסט ווייסט, דער וואס ווייסט נישט ווייסט נישט, די אלע זאכן דארף מען ארויפשרייבן, מען דארף עס ארויפשרייבן דעמאלטס קען מען מער ווייניגער וויסן, אבער די bugs קומען אריין, בדרך כלל די הכשרים נעמען נישט אן דעם bug, און פרעגן נישט מיט אלע היתרים אינאיינעם, צו ווייל ס'איז מפטם צו פשוט אלס marketing, די לעצטע יאר איז געווארן בעסער די מצב ברוך השם, אז מענטשן מענטשן זענען זייער זייער allergic צו די bug, פאר דעם פארלאנגט די רעגירונג זאל ארויסשרייבן אויף דעם אז ס'איז געמאכט פון carmine blood אדער carmine coloring, so מ'קען זען ממש אז אז זיי שרייבן עס ארויף אזוי מיט קידוש לבנה אויב מ'ווייסט די ווארט מיינט, אז א שטיקל הצלה פורתא, אבער ווי געזאגט פריער מ'קען נישט זאגן אז ס'איז ודאי אסור ווייל למעשה זייער אסאך פוסקים האבן עס מתיר געווען, יעצט מאכן כשר'ע bugs להלכה, מאכן א קאמפאני זאל זיך עפענען מאכן כשר'ע bugs פאר די coloring company, האט א שטיקל פראבלעם, כ'זאג פאר וואס די פראבלעם איז, אדער אז זאל אליין טראכטן צו די עולם האלט אז עס איז דא א צד אין דעם. פריער געשמועסט, פארוואס איז נאך י"ב חודש א bug מותר, ווייל זעקס חדשים לעבט ער, זעקס חדשים שטארבט ער, נאכדעם ווערט ער כעפרא דארעא, נאכדעם קען, אזוי לערנט די פחדות פשט, נאכדעם קען מען אים עסן. יעצט וויאזוי גייט מען האלטן דעם bug פאר זעקס חדשים? אויב גייט מען אים האלטן vacuum packed, אדער אין א freezer, איז דא י"ב חודש? כולי עלמא מודה, א מענטש נעמט א חלה, לייגט עס אריין אין freezer זעקס חדשים, קומט ארויס, ער קען עס עסן. איי, שישה חדשים, תירוץ איז שישה חדשים איז נאר געזאגט געווארן אויפן טיש. שישה חדשים איז נישט געזאגט געווארן ווען מ'האט גענוצט preservatives און ארויסגענומען די לופט און געקענט עפעס. מ'קען קויפן ווערים וואס איז אלט אפאר יאר, קען מען קויפן אין cans, מענטשן וואס גייען fishing, ווערט א מורא'דיגע שווערע שאלה, איך קען דאך נישט זיין, די הלכה זאגט דאך קלאר אז איז שישה חדשים, תירוץ איז יא, שישה חדשים אויפן גאס, ווען ס'איז נאר canned, פונקט ווי די grapefruit אין די can בלייבט פריש, בלייבט די ווערים פריש, נישט קיין סתירה. איז ווען מ'גייט מאכן די ווערים עס צו קענען מאכן כשר, און מ'גייט storage ן די ווערים, freeze dried, freezer, וויאזוי ס'זאל נאר זיין, מאן יימר די הלכה זאגט דארט אז ס'ווערט שישה חדשים, דארף איך עס ממש מאכן אויפן טיש, מאכט עס אויפן טיש ווערט עס פארדארבן, בקיצור ס'איז נישט ס'איז נישט פראקטיש עפעס אזוי צו מאכן די bug, אבער אפגעזען ווי ס'איז אזוי אזוי למעשה אזוי למעשה טוען זיי עס. עס על כל פנים סך הכל נישט פארקריכן דא, איז עס קומט צו color פון blue, blue איז נאך שווערער, מען דארף סאך סאך שווערער, blue איז א מורא'דיג קאמפליצירטע color, און כעמיש איז זייער זייער שווער צו מאכן, קען ווייזן אביסל אפשר, כעמיש איז נאך שווערער צו מאכן, אבער אבער ווי געזאגט אויכעט, orange, orange, מיט ווייס, דורכזיכטיג, יא. איר ווילט עס עסן? דאס עסט איר יעדן טאג. איך נישט, איך ארבעט נישט פאר די, איך ארבעט נישט פאר די health חברה, איך טו פשוט מסביר זיין. יעצט, דו קענסט עס אויסגיסן, נישט זאל שמעקן דא. דאס איז ממש paint. אבער, אבער הלכה'דיג איז עס, איז עס מורא'דיג, ווייל, ווייל, ווייל הלכה'דיג, פריער געשמועסט, האבן מיר נישט. איינמאל מ'גייט צוריק צו נאטירליך, הייבן אן צו אלע זאכן, און דאס איז די שאלה וואס מ'גייט במשך הדורות, און מיט אלע היתרים אינאיינעם, דעם bug וויל מען נישט עסן. סא דאס דאס איז למעשה סך הכל, צו ס'איז צו ווייל די די שאטעריי זאגט אז ס'איז מפטם די גוף, צו קיצור, קיינער איינער האט carmine קיינער touch ט עס נישט, דאס איז דאס איז די פאקט. יעצט רעדנדיג פון די למעשה דער עולם האלט יא, דער עולם קוקט עפעס יא אויס מיט א זאך אז חזיתא מילתא, דער עולם האלט יא אז בעצם איז חזיתא מילתא, חתם סופר שרייבט אין די תשובות אז די שווערסטע מצוה צו מקיים זיין זאגט ער איז והייתם נקיים מהשם ומישראל זאגט ער פארוואס? ווייל די באשעפער ווייסט דאך שוין ווייסט דאך שוין וואס ער טוט אבער א איד אויפן גאס זעט וואס ער טוט און יעדער זאל מיינען ער טוט גוט איך זאל באווארענען אז קיין איין מענטש זאל נישט אפלערנען אז דאס איז א מורא'דיגע מורא'דיגע שווערע מצוה וואס מענטשן וואס מענטשן זעען. די עולם האלט יא חזיתא מילתא, זאג דאך א גוט ווארט, זאג דאך אז מ'האט אמאל געהערט עפעס אמעריקאנער איד פארוואס האט זיך נישט געהאלטן די חינוך אין אמעריקע, און ביי די חסידישע אידן האלט זיך עס יא, פלעגט ער זאגן אזוי אז די אמעריקאנער איד איז אויפגעשטאנען פינף אזייגער געגאנגען דאווענען שחרית, געלערנט געלערנט דארט זיי לערנען דארט אין דעם בלאט דארטן, נאכדעם איז ער אהיימגעקומען זיבן אזייגער און ער האט געעפנט געעפנט א גרויסע רעדיא מיט א גרויסן צייטונג, געמאכט toast, קינדער אויפגעשטאנען אין חדר, וואס האבן זיי געזען? א טאטע זיצט ביי א רעדיא מיט א צייטונג און עסט toast. דאס איז געווען די זיי האבן נישט געוואוסט אז ער איז שוין אויפגעשטאנען פון פיר אזייגער פארטאגס, ער לערנט שוין מיט זעקס חברותות, זיי האבן עס נישט געזען. דער ענק חסידישע אידן זאגט ער, ס'זאל זמן קרישמע, ס'זאל זמן קרישמע וועקט אויף די קינד. וואו זעט די קינד? טאטע ווי מ'לויפט צום דאווענען מ'כאפט א מקוה. איי, צוויי שעה האט ער נישט געלערנט, אבער וואס דיקא איז חזיתא מילתא? וואו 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 זעהט ער? וואו וואו זעהט זייער אסאך מאל דאס אפילו אפילו אלע פוסקים האלטן חזיתא לאו מילתא, אבער ס'קומט צום ענין פון אנדערע זאכן, יא יא זייער זייער וויכטיג, עכ"פ פאר די קינדער איז זיכער זייער זייער וויכטיג די די חזיתא מילתא ווי ס'קוקט אויס, באקאנטע פאר דעם פאר דעם דאס גייט יא, יעדער קומט אמאל צו שלומקע זווילער, זאגט ר' שלומקע זווילער אז שפעט, כ'האב נישט געכאפט אזוי שפעט, אנטשולדיגט. איך נעם דאך די מעשה פון מסיים, אנטשולדיגט, כ'האב נישט געכאפט אזוי שפעט, כ'האב נישט קיין זייגער. יעדער קומט צו שלומקע זווילער און געזאגט אז ער האט קינדער אין שטוב, ער האט זיך אנגעהויבן לעצטנס צו מאכן אביסל, ער האט זיך אנגעהויבן צו מאכן מער אז קינדער זאלן דאס. ער פילט ווי אביסל ווי א נאר וואס איז שלא לשמה, ווייל ער מאכט זיך און מיינט זיך שעמעווסדיג. זיי פארשטייען נישט פארוואס מאכט זיך, דו ווילסט די קינדער זאלן וואקסן ערליך, דו מיינסט זיך צו אמת'דיג דעמאלטס, נאכאמאל. נאכאמאל, ס'איז דאך יא לשמה, נאכאמאל. האסט דאך יא עפעס, האסט דאך יא עפעס א תכלית דא, ס'איז נישט שלא לשמה. ווייל דאס אלע אנדערע זאכן איז חזיתא מילתא. למעשה, מיט אלע היתרים אינאיינעם, די עולם וויל נישט פארזוכן דעם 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 באג, אבער על כל פנים, די הלכה איז אינטערעסאנט אויסצושמועסן, ווי מדור דור האט זיך שוין געטוהן וועגן חזיתא מילתא וועגן coloring להלכה למעשה, אבער איין coloring איז יא געפערליך, די יין נסך איז יא ערגער, יין נסך די איסור הנאה איז שוין ערגער, אפילו ס'איז דרבנן ווערט שוין שווער די קאמפליצירטע שאלה, דארף מען אבאכט געבן וואס מ'לייגט אריין אין מויל, אנגעהויבן די וואכעדיגע סדרה, דא שופט דו כל שעריך גייט ארויף די שערים פון די מויל אויכעט, און אלע זאכן וואס וואס מ'נעמט אריין אין מויל אריין זיכער מאכן טאקע זאל אלעס זיין אויסגעהאלטן. וויאזוי קען טאקע זיין די ציון?